daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ja Aleksandr. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 282 ja nii on lood. Ragnar on Veneetsias. Püüab koronat. Oota ei, Itaalias ei olnud vist seda... Ma arvan, et igal pool on. Igal pool on, jah. Igal pool on põmst. Jah. Nüüd on jälle igal pool. Mingi väga üksik kohad. Julge poist tegelikult. No, mis teha? Kui... See ei ole nagu päris loodus kutsub, aga nagu midagi siukest. Jah, reisimine kutsub. Mm-hmm. Kas ja... Filmid kutsuvad Ragnarit. Ragnar kaotab mõistuse, kui teema puudutab filme. Minu arust ta läks sinna, jah. Okay. Möllama. Kuskil Austriasse, kus see oli ka mingi üliodavad lennupiletid ja siis selgus, et see nakatunud arv on seal, see protsent on päris suur. Ja siis said aru, et aah, sellepärast. See oli mingi parkend euri oli või? Ühesõnaga, siin oli juba esimene technical difficult. Eelmine kord me ootasime saate lõpuni vähemalt. Mm-hmm. Tegelikult esimene technical difficult oli see, et tuli jõudsin hilja. Jaa, see on see klassikaline kasutaja error. Jaa. Kes ei tea siis, või noh, ilmselgelt ei saagi teada, aga ühesõnaga me salvestame seda saadet teisipäeval. 1. septembril, palju õnne kõikidele, kes kooli läksid. Just. Tunnen kaasa. Aga kuna kolmapäeval nüüdseks minevikus oli level 1 9. sünnipäeva stream, mis tõenäoliselt läks väga hästi, Aga point on siis selles, et tänu sellele striimile lükkasime enda podcasti lindistuse teisipäevale. Ma kirjutasin ka veel nagu suurena, et Allan, teisipäeval on salvestamine sel nädalal. Caps lockis. Ja siis ma vaatasin täna salvestuse nagu teoreetilisel algamishetkel, vaatasin, et Allan, et ole kirjutasin, et aga kus sa oled? Ja siis ta vast, täna ongi teisipäeva. See on see, kui sa kodus töötad ja sul nagu reaalselt lõpuks on päevad nii sassis, et ma reaalselt mõtlesin eile, et on teisipäev. Mm-hmm. Vahepeal siis täna mõtlesin juba, et on esmaspäev ja no ikka lappab täiega. Tõmbab lappama. Ja. Aga lappame siis läbi ka eelmise saate kommentarid. Kaatem! Tagasi. Tagasi kringe. Kringe üleminekud on tagasi. Kelle on need kringed üleminekud ei meeldi? Ma ei mäleta, aga ma eeldan, et ta lõpetas saadete kuulamise sellepärast, et meie ei ole lõpetanud need üleminekude tegemist. Ja ei lõpeta kunagi. Don't stop. Discordis räägivad inimesed järgnevaid asju. Momo kirjutus, ma olen üks nendest idiootidest, kes Subnautica alla üle 100 tunni pannud ning see oleks vägev, kui see switchi peale tuleks, kui nad just selle kvaliteeti peldikust alla ei lase, mis paratamatult kahjuks juhtub. Ning tipsi lisab, et Subnautica oli tõesti üli hea kogemus. Mm-hmm. Mina olen jätkuvalt ainult mingi paari esimest tundi mänginud. See tundus tuus, aga ma lihtsalt ei viitsi. Mina olen seda vist kunagi kolleegi selle Oculus Rifti peal proovinud. Mm-hmm. Et see VR-kogemus oli päris tuus sellel, aga samuti ta ei ole mäng, mida ma ilmselt viitsiks 100 tunde kindlasti mängida. Mm-hmm. Et siuksed, kuidas ma ütlen, nii-öelda ellujäämismängud ei ole, noh, kus on see nii-öelda avatud maailm ja siuke asja, et see ei ole päris minu teed asja. Ei jaksa lihtsalt. See on siuke grindy ass fuck. Mis tee sulle meeld? Destiny 2. Vaat sinna selle mängu alla võib eks mingi 400 tundi panna ja siis mingi open world survival mängu alla nagu kümps võibolla on maksimaalne. Yeah, yeah. Ei, mulle ei meeldi sellised kordud asjad. Anyway, ei. Destiny. Hit me up. No ilmselt Destiny, see on puhtalt see gunplay on lihtsalt nii fun, et see nagu hoiab selle mängu juures pigem rohkem kinni. Mm-hmm. Seda küll, jah. Ja siis lõppu veel Discordi saame teie nii tuua Heiki kommentaari, mis on väga karm. Kuidas ma nüüd saan veel teist taset uskuda, kui kogu aeg olete annud aasta elitisti auhinna mehele, kel siieni DDR3 arutis oli? Ma ei saa ju nüüd neid uudiseid tõsiselt võtta. See on tõsi. Ragnar mitmekordne aasta elitist tiitli võite. Mille najal me üldse seda valisime? Või? Sest ta on selline snoob. Aha. Ja ta tavaliselt räägib ainult, kuidas
arvuti peal on parem, ja. Jah. Ta on see tüüpiline, vaata see tüüp, kes teeb nalju. Aitäh, et konsooli omanikud beta testisid seda mängu. Samast ise ju mängib väga palju konsooli peal ka. Mm-hmm. Ragnar. Ei no, aga niimoodi ei tunnetki elitist ära. Aga selle peale, et tal selline tehnika ja selline jutt oma vahel vastuolu lähevad, siis ma arvan, et sellest tunnetki õige elitisti ära. Ja. Et kelle jutt on kõvem kui teod tegelikult. Ma ütleks selle peale seda, et äkki Ragnarile meeldivad uunikumid. See on veel ulem elitist. Mm-hmm. See on ikka Max Snob juba. Ja. Et see... Nii. Ja. Aga üllatuslikult vaatasin meilkasti. Nii. Ja kas seal on midagi? Seal oli midagi. Seal on väga päris üks pikk kiri isegi. No, Tanel on kirjutanud jaukutid. Tahaks Marvel Avengersit kaitsta, kuna endale meeldis beta väga. See on iga inimese oma eelistuse järgi, kuid kui kellegi ei meeldinud, ei tähenda, et kohe pask on. Näiteks mina pelasin PC Close ja Open Betat kokku 42 tundi. Jah, seal oli tehnilisi vigu ja mõni missioon oli liiga lühike, aga oli ka secret kohti mõnes mappis ja kui need ära tegid, läks edasi missioon. Äge oli, et sai kõikidele nende mappide peal ringi käia ja skilltri kohta ei oska väga midagi öelda, natuke on jah jama, aga samas on ka omamoodi huvitav, et raskematel aegadel pead otsustama, mis skilli lahti ostad. Graafiliselt oli mäng väga ilus, minu 1080 Ti ning 5700K-ga, ma eeldan, et sass saab ehk aru, jooksis mäng väga ilusti 2560X1440 reso peal, ma ei vitsi neid eraldi lugeda, kui HD Pack oli kah korralikult ära installitud, mida enamus inimesi ei teinud mingil põhjusel seda. Seda pidi ise käsitse alla panema laadema Steamisele lahtre, kuhu oli vaja linnuke panna. Tegelastest meeldis mulle Iron Man ja Black Widow, Hulk ja Kamala ei pakkunud huvi, kahju, et Thoriga pikkavalt mängida saanud. Loodan, et kunagi lisandub ka Black Panther, siis on kolm minu lemmik karakterit olemas, Iron Man, Thor ja Black Panther. Hetkel jääb mulle, et ei pigistanud beetast viimast välja, nüüd lihtsalt teete maha või teile lihtsalt ei sobigi selline mäng. Mind ennast häirib näiteks selle mängu juures kõige rohkem see, et karakterid on vale kujundusega, oleks tahtnud selliseid nagu filmis ja sellest on kahju. Kuna olen Marvel Ultimate Alliance 1 ja 2 mänginud, tekis soov, et keegi teeks midagi ägedat ja seda teaksegi, aga lihtsalt mitte nii nagu me seda sooviksime, loodame, et läbi kivide ja kändude tuleks ikka midagi sellist, mis kõigile meeldiks. See oli Taneli kommentaar. Mm-hmm. Vot siis. Jah, sellega ma olen nõus, arvuti peal on ta parem. Mm-hmm. Nagu kaadrisagedus ise on juba stabiilsem seal ja näeb parem välja, aga no see ongi arvuti eelis nii-öelda. Nagu teaks ka veel üks elitist? Jah. Aga selles suhtes, et ma ei tea, mulle puhtalt ei meeldinud lihtsalt see, et nagu... Ma ei taha superkangelaste mängudes kogu aeg seda skill treat näha. Mm-hmm. See on nagu veist ütlejad. Või no üldse igas üheski mängus. Ei, lihtsalt ma mõtlen nagu seda, et sul on ju tehtud ette kirjutatud nagu võimetega superkangelaste mängus. Mm-hmm. Miks sa pead sinna panema seda skill treat? Tal on teada need nii-öelda superid. Miks peab nagu hakkama mingit eraldi asja veel juurde leiutama? See on nagu... pikendab mänguaega ja sul on rohkem... Ma usun, et seda saaks muud moodi. Sul on rohkem seda põhjust grindida. Sul on eesmärk, mida sa tahad täita. Sul on numbrid, mida sa pead kõrgemaks tõstma. Sa pead saavutama. Olen nõutu. Heakene küll. Aitäh Tanelile, et sa kirjutasid meile meilile. podcast@level1.ee on aadress, kuhu te saate saata igasuguseid ideid. Mõtteid olge siis kas meiega nõus, meiega totaalselt erineval arvamusel. See on okei. Okay. Marvel Avengersist räägin natuke hiljem mina, aga enne. Hakkame rääkima mängudest ja alustame Allanist. Wasteland 3 on siin kirjas. Ja, sa mängisid ka seda. Ja, aga ma eeldan, et sa tead natuke rohkem ja mängisid natuke rohkem. Ja, ei, selles suhtes, et kuidas ma ütlen nüüd, ta on selline mäng, milline oleks võinud Fallout edasi ka olla, aga noh, kuna need tegijad on nii-öelda samad Wasteland 3-el, et siis on vähemalt nagu sinna rõhutatud seda ja ikkagi nagu
kunagise Fallout 1 ja 2 fännid nagu saavad analoogselt seda nagu käekirja edasi nautida. Visuaalselt see mäng ei näe kõige parem välja, ma ütleks, sest tal just need karakterid, tekstuurid ja asjad on siuksed nagu hästi udused, et algul nagu nendest screenshotidest ei mulje, nagu ta oleks nagu hästi terava graafikaga, siuke hästi ilus, aga kui sa nagu sisse zoomid, siis on näha ikka nagu seda blurry seal näha, ütleme. Blur, jah. Et noh, ütleme niimoodi, et mina mängisin oma arvutil seda põhjas seadetega ja ei läinud kuskilt osast nagu väga palju ilusamaks. Proovisin Xboxi peal ka ära, seal on täpselt see sama teema. Et ilmselt ma pakun, et nad äkki mingi hetk nagu veits tegelevad selle graafiku osaga ka. Mängitavus isenest on väga hea. See on siis isomeetrilises vaates, mis on siuke pool strateegia. Strateegiline rollimäng. Strateegiline rollimäng. Jah, et ta on ikkagi rollimäng, aga strateegiat. Ta on nagu see, mis ta oli, see XCOM, aga lihtsalt seda RPG elementi on rohkem sisse toodud. Ma ei tea, ütleme niimoodi, et võibolla ainukene asi veel, mille üle nagu nuriseks oleks see, et see nagu vaate kaugus võrreldes teise osaga on kolmandas osas väiksemaks tehtud. Et siis ma vaatsin nagu Xboxi peal ka, et Xboxi peal on see veel väiksem. Et see kohati nagu on siuke, et vaenlaste nägemise osas on see nagu veits tüütu. Aga noh, samas ei ole nagu nii-öelda gamebreaking see viga see nii-öelda. Aga ei, muidu mäng ise on hästi, hästi lahe. Et soovitan proovida, siis on Game Passis olemas. Jaa. Nii PC-le kui Xboxile. Ma Xboxi peal hästi natukene proovisin, tegi seal algust kuni sinna, mis iganes, Patriarch oli see tüüp vist. Sa mõtled see suure haamriga tüüp, jah. Jaa, jõudsin sinna. Eks siis ma tegin selle algusmissiooni läbi, kus neid rangerid rapitakse mingite hullude poolt. Ja siis nägin vähemalt ühte toredat glitchi, mille ma saatsin sulle ka, kus on nii-öelda cutscene'is vahepeal üks tüüp vehkis noaga ja siis poole pealt hakkas see nuga oma ette ringi lendama. Muide Xboxi peal oli mul täpselt see sama teema, aga PC peal ei olnud seda. Et see oli jah hästi kummaline siis viga. See on juba siuke levinum teema. Aga see on selline mäng, mis tõestab, et konsooli peal ei ole just kõige parem seda mängida, kuna see puldi nii-öelda nuppude asetus siis võibolla piirab veid selle mängu mugavust. Minu jaoks kõige suurem probleem oli see, et ma ei saanud nagu päris hästi pihta, kuidas ma seda vaadet muudan. Et seal sai nagu sisse zoomida, välja zoomida, aga seal teatud hetkel lahingus sa tahaksid nagu vaadata kaugemale, aga siis nagu ekraani ääri jõudis ette ja siis rohkem tulla. See ongi see probleem, et see ongi hästi väike vaateala on Xboxi peal. Et, see on halb. Sa saad nagu välja zoomida, aga see nagu minu mõelest Xboxi peal sa ei näinud isegi kogu seda lahinguala. Yeah. Et PC peal sa vähemalt nagu näed, et peaaegu kogu seda lahinguala. See on väga veidri, sellepärast, et nagu täpselt nagu selle ääre taga on mingi vastane, keda ma tahaks tulistada. Yeah. Et seal, ma ei tea, seal on natukene veid siukest olulist infot, mida tahaks nagu uurida, et kui tõenäoline see on, et ma saan pihta talle näiteks. Et see kindlasti võiks olla mäng, mis toetab hiireklaviatuuri tuge ka Xboxil. Või noh, üldse PS4 peal ka, sest vist oli PS4 peal ka see välja. Vist oli, jah. Kohe kontrollime. Kas need kontrollid seal mängus on sarnased näiteks Divinity Original Sinile? Peaaegu, ütleme niimoodi, et tegelikult ei. Selles suhtes, et kui Divinity 2 on nagu... Peaaegu, aga ei. on nagu mugav puldiga mängida, siis seal on nagu Wastelandis on see, et sul jääb see nagu, noh, näiteks mingi medpacki kasutamine on, ma ei saanudki aru, kuidas ma puldiga seda saanud, mingi... ma läksin lihtsalt inventorisse, siis sealt panin et use item. Jaa, see oli mingi konkreetne tutorial, mis ma ka algselt aru saanud, pärast ma sain nagu leidsin selle kombinatsiooni üles, aga see oli veitsin nagu sõike veider, aga muidu arvuti peal see on uva arjust ühesõnaga. Jah,
arvuti peal põhimõtteliselt on jah sama, et sul on jällegi see nii-öelda riba, kus on sul siis need itemid ja skillid ja tegumi riba ja. Ja siis on hall, siis on ka see, et sa saad vahetada kas selle nii-öelda automaadi või siis mis iganes sul see secondary relv on. Wasteland 3 on PlayStation 4 peal ka saadaval. No, aga siis sellisel juhul, kas Wasteland 3 arendajatel oleks midagi õppida Larian Studiolt? Jaa, pigem küll. Sest ma tean, et Divinity oli väga hästi lahendatud konsoolil. Jaa, no selles suhtes ongi see, et Larian on jah, tabanud kuidagi paremini ja mis see teine, Obsidian samamoodi. Sest Obsidian ei see Pillars of Eternity 1 ja 2 on täpselt samamoodi väga hästi nagu mängitavad konsoolidel ka. See on jah. Minu jaoks Wasteland 3, ma ei tea, palju sa kaotsed seda edasi mängida, minu jaoks jääb ta selliseks, et might fuck around paar õhtut ja siis uninstall ja liigun oma eluga edasi. Ma arvan, et pigem sama suht, mitte sellepärast, et ta nagu halb oleks, vaid lihtsalt on nagu hästi pikk mäng ja ma arvan, et vaadates enda riiulit ja nagu tulevaid mänge, et siis ma pigem panustan mõnele muule mängule hetkel oma aega, aga ma ei välista seda, et ma kunagi võtan ta vabamal momentil võtan ta ette ja teen ta läbi. Aga noh, ta tahab ikkagi 60 tundi vaba aega saada põhimõtteliselt. See on hea. Rääkides pikkadest mängudest, siis tegelikult Jakusa 0 ei ole ka kõige lühemat sorti asi. Jah. Yakuza on üks siukstest seeriatest, mis ma mõtsin, et ammu juba, et võiks mängima hakata ja ma tean, et me enda Lauri on Yakuza üks suurimaid fänne maailmas, ma eeldan. Ja ma küsisin temalt nõu ka vahel, et kuidas nagu ma seeriaga alustan. Ja kuna tuli välja, et läbi Humble Bundle ja kõiki neid nagu teenuseid on mul kogunud juba 3 mängu Steamis, siis ma otsustasin, okei, alustan täiesti 80-ndatest kõige algusest Yakuza 0-iga. Ma olen hetkel, ma ei tea, kus täpselt mängus, aga kuskil 30 tundi on juba alla pandud. Siis on põhimõtteliselt, kui sa nii-öelda ainult lugu oled teinud, siis on praktiliselt varsti juba lõpp käes. No, mitte ainult lugu, aga see on siuke... Long to bit. Mingi 40 tundi oli vist. Jah, 37 oli vist mingi average time, aga on siuke mäng, mis ma ei oleks kunagi eeldanud, et nii lihtne võitlussüsteem võib nii nagu äge olla. Et sa lihtsalt mashid neid nuppe, kui sa tahad seda raskeks teha, siis sa saad neid kombosid õppida, ja mingi ringi joosta, mingi tšk-tšk-tšk nagu Mortal Kombatis seal spämmida. Aga muidu sa saad kahe nuppuga ka täiesti hakkama. Selles mõttes väga põnev ja väga visuaalselt nagu vapustav, kuidas ta võtab neid inimesi ja viskab ja mingi rattaga ja see story ka tõmbas nagu mind nii sisse. Ma ei ole mingi anime fan, I guess. Filmi ma ka väga ei vaata, aga see story nagu ma lihtsalt, mul oli järgmine päev töö, mingi iga kord ja ma tulen ja ma lihtsalt mingi kella üheni, kaheni istun ja mängin ja siis mõtlen kurat, kell 7 üles ärkama, aga Yakuza kutsub ja need minimängud ja kõik see ma ei tea. Ma vist, mul on juba plaanid mingi järgmiseks aastaks ka tehtud, et Kiwami 1, Kiwami 2, siis Yakuza HD ja siis noh, PS4 peal on juba Yakuza 6 ja Judgment ja siis Yakuza 7 on varsti ilmumas. No sa saad PS4 peal ju 3-4 ja 3-4-5 ka läbi teha. See on see HD remaster. Jah, õige. Kas kõik need osad mitte mingi hetk arvutile ja Xboxile ka ei tule? Seda ma ei tea. Lootust on. Et 1 ja 2 ongi Kiwamina remakeitud. Jah. Aga Lauri sõnade järgi HD nagu remaster 3-4-5 lootust on. Aga kindlalt midagi teada ei ole. Aga noh, mul juba suva ma nii mängin puldiga teleka peal, et kas see on PS4 või PC, et no lõpuda lõpuks kogemus on ikka nagu äge ja see story iga kord ja kõik see. Kõret, nagu hästi elame, plaanid on nii pikalt paigas juba. See on vist pigem see, et kui sa omad vähe mänga, siis on sul lootust mõni mäng ka läbi teha. Jah, kui sul on suutust ja püsivust. Tegelikult püsivus on põhiline. Jah. Ma usun, et isegi nagu
ka kõige tihedama elukorralt on sul nagu võimalik üsna mitu mängu aasta jooksul läbi. Kui sul on mingi ADHD, siis on pekkis. No, see ei ole selles mõttes ainult püsius, vaid see on see ka, et kuidas, kui tugevalt see maailm, mängumaailm saab siin nagu sisse võtta nii-öelda. Mm. Et kuidas sa sukeldud sinna. Mm-hmm. Et see Yakuza kuidagi tuli nii ootamatult minu jaoks. Ma ei oleks kunagi mõelnud, et ma oleks nii suur Jaapani fänn ja juba tean mõned Jaapani sõnu ka, et pakka ja mis iganes on. Et subtiitritega seal Yakuza nullis ei ole ju inglise keelseid neid ei ole, dubi. Ta ainult originaalis. Ja ma mõtlesin, et nagu kuidas ma üldse mängin seda, aga siis tuli nii äge. Ja kuidagi, ma ei tea, täitsa avas minu silmi selle Jaapani kultuuri ja kõige selle osas. Mm-hmm. Et nüüd tahaks sama mängu, aga Korea maffiast. Aga seda vist ei tule. Nii pea. See on tõsul tegelikult, kui sa nagu plaanid kogu selle seeria ette võtta, sul on ju praegusel hetkel on sul 7 mängu, no Judgment on ju 7. Nii-öelda. No, põhimõtteliselt, jah. Ja siis ju tuleb ka see Yakuza 7 tuleb ka ju, tuleb välja, et 8 mängu ja nad ei ole just kõige lühemad. Korda 40. Jah. Teised on lühemad, selles suhtes, et Kiwami ja Kiwami 2 vist olid siuksed paarikümne tunni mängud. Vaatame, siin on How Long to Beat is Yakuza 0, kui ainult põhilugu teha, siis 31 tundi, aga kui ekstraid ka teha, siis 65. Ja completionist on üldse 139. Aga Kiwami ja Kiwami 2 on selline põhilugu 18 tundi. No põhimõtteliselt poolteist korda lühem. Ja Yakuza 4 on 22, Yakuza 3 17,5. Yakuza 6, 19 ja Yakuza 5 miski pärast 39,5. Wow. Nii et, okei. Okay. Veel üks asi, mis mind imestama pani Yakuza puhul on, kui hästi, nagu kui graafiliselt hästi see välja näeb. Ja. Need näod ja need näoilmed ja kõik see, et mina mängin vist, kui mängisin siis Quad HDS, ma ei ole kindel, aga telekas nagu upscaleib veidi, ka 4K telekas ja siis ta teeb seda veelgi ilusamaks. Ja täiesti ulme, seal on nagu kolm nii-öelda cutscene'i tüüpi, et see, kus nad ei räägi, vaid ainult tekst tuleb, see, kus nad räägivad nii-öelda in-game-agenis ja siis need pre-rendered cutscenes. Mm-hmm. Ja igal pool ma täiesti nagu vahel vaatan ja mõtlen, et see inimene on elus, aga see mäng tuli mingi 2015 välja või? Mille no, seal kändis? Isegi... Null või? Jah. No vist oli, jah, 2015. Hiljem äkki või? Oota, minu mõttes tuli... No ega ta mitte nagu hiljuti. Mm-hmm. Kindlasti mitte hiljuti. 2015 Jaapanis äkki või? Jaa, Jaapanis 2015 ja siis meie kanti jõudis 2017. Ja see tehnoloogia, mis nad kasutavad, tundub nagu väga äge seal. Mm-hmm. Ja huvitav nagu, kuidas nad Kiwamid siis tulid nagu pärast seda ju. Mm-hmm. Et nagu huvitav, kuidas siis seal rakendatakse seda ja no, nii ilus seal. Palju kui ma ise olen nulli kui ka Kiwami ühte proovinud, siis... Mm-hmm. Kiwami ühe puhul mulle nagu kohati tundus, et seal on nagu veits näha, et ta on ikkagi nii-öelda siis, mis ta on remake või remaster? No ta on remake vist pigem ikka? Ta on pigem remake. Ja, et remaster on, sille jaoks oleks ta natuke liiga kandiline nii-öelda. Aga ta on jah, selles suhtes mingid seal... Marjot Lauri jätab mingi ilgelt pika kommentaari nii või naa selle kohta. Okei, kuitid. Sõnaga, teeme selgeks. Ta nagu üldse ei tea midagi. Aga ei, selles suhtes Kiwamis nagu kohati mingid tekstuurid tundusid nagu veits kehvemad kui nullis olevat. Ilmselt võetud aluseks ikka mängu originaal, mingi originaal, kas kood või mingid mudelid võetud originaaliks ja nagu lihtsalt kasvatatud neid... Neid kolmnurke sinna. Lauri jätta kommentaar alla. Yeah, Hari meid palun. educate me. Mm-hmm. Educate us, vabandust. Ei saa nii isekalt. Aga olles isekas, siis räägin, mida mina mänginud olen vahepeal. Kõige uuem asi neist tõenäoliselt on Marvel's Avengers, mis nüüd sel nädalal kohe ilmub. Täisversioon on plaadimasinasse jõudnud. Seal natuke ringi tiirelnud, tegin selle esimese intro osa uuesti läbi. Mm-hmm. Sellele eelneb siis muidugi ka see kogu see Kamal Khani teema, et ta on mingi pisike tüdruk, kes läheb sinna A-Day'le ja Avengersid on kõik, et jee, tähistame.
siis kõigepealt mängid nagu temana, ehk siis tema ongi nagu selle, kogu selle mängu nii-öelda põhikangelane või noh, see on nagu selle looso põhikangelane ja teed seal mingid minimänge ja värke ja jaurad ringi ja siis hakkab see nagu see beta märuli osa pihta. See on jätkuvalt on fine, see on nagu okei. Ma ei tea, kui palju ta beetaga võrreldes muutunud on, sellepärast, et nagu ma ei jätnud niivõrd detailselt meelde, plus praegu mängin PlayStation 4 peal, betad mängisin Xboxi peal, et ma neid kahte versiooni ka ei oska nagu väga võrrelda. Suhteliselt sama. Nagu, ütleme, et ta on lihtsalt nagu veits nagu tuunitud. Seal mingi vist vaenlaste peakohal näitab nüüd seda kuridi numbritega tämmi ja mingid siukest asja. Nagu hästi siuksed pisikesi detail on muudetud. Üldpildist on nagu sama mäng. Ja mind... kuidas ma ütlen, mind huvitab kõige rohkem selle mängu juures see, kuidas nad hakkavad lahendama seda teenuse osapoolt, et kui sa teed selle nagu story poole läbi, siis ta näitab, et seal on nagu mingi postgame multiplayer, mingi stuff like that, ja mind nagu väga huvitab, kuidas see nagu hakkab olema, et millega mind selle mängu juures hoitakse. Kuskilt ma nägin, et sulle pakutakse põhikarakterid osta seal. Aga see oli mingi see teema uudistest käis läbi, et seal on see iga tegelasel on mingi teoreetiline mingi 10 eurosine battle pass. Aga ma saan aru, et seal on tegelikult see on see case, et kui sa nagu mitte midagi lahti ei lukusta ise. Et nagu läbi mängu, et teatud asju on ikkagi võimalik sealt läbi mängu teenida. Et nagu päris nii ei ole, et sa pead selle ostma, et sa saad tegelikult, et see tõenäoliselt, nagu ma sain aru, on nagu nii-öelda, siis kui mingi 2010. Keskpaigus või no, võibolla nagu pigem seal alguses olid need nii-öelda speedpassid, kus sa said osta mingid ressursse ja asju ja siis nagu kiirendada seda protsessi, et tõenäoliselt on midagi sellist. Okei. Aga jah, sellist veits sellist nüüd toote teemat on ikka nagu seal jätkuvalt seda kumab läbi, et selles mõttes nad ei ole sellest kaugele triivinud, et juba seal esimestel minutidel järjekordselt see Square Enixi konto tegemine ja sul on seda vaja, et koos teistega mängida. Muide, ja siis... mul täiega joppas, mul ei olnud seda konto teemat, mina pääsisin sellest. What fuck? Okei. Okay. Näki sul oli autologin. Võib olla. Või, samas ma ei tea, ma ei ole ühtegi, oota, mõtlen, Square Enixi mängu Xboxil vist ei ole mänginud nagu. Ainsen on see Deus Ex Mankind Divided. See ma ei mäleta küll. Aga minu teada seal ei olnud mingit kontoga huinussi. Mäletan, no see kord oli nagu valutum sellepärast, et mul oli kõik need, nagu need andmed telefoni või salvestad logis, lihtsalt saadad meili ja siis paned okei ja siis on nagu kõik on okei. Aga eelmine kord mäletan küll, lihtsalt nusperdasin tükk aega nagu, ma ei taha seda kontot, ma ei taha kellegagi koos mängida, mul ei ole vaja seda, aga lihtsalt on ta kui jääb sinna kerima seda sama kuredi sõnumet, et tea, aga äkki sa tahad ikkagi sisse logides, mõtlesin, fine. Aga see on... tegelikult ma hakkasin mõtlema, ei, mul on see konto oli varasemalt olemas. No, võt. Ja mul on ta lingitud Xboxi kontoga, siis ta ilmselt juba oli nii tark, et oskas ise sisse logida. Võib olla. Seda ma mäletan vanasti, kas Thief oli see äkki see mäng. See halb. No see 2000, mis ta oli 15 aasta oma või. See oli, mulle meeldis. Nagu, piinlikud ülestunnistused. Täna see saate nimi. Jah, piinlikud piinlikud kehad ja piinlikud ülestunnistused. kunagi ma mäletan oli siuke saade kuskil telekanalil. Ja vist oli küll, jah. Ja. Aga seal, no see oli, see, seal oli, ma mäletan, ta loopis mulle kogu aeg seda ette, ma tahtsin nagu single player mängu mängida, siis ta lihtsalt loobib mulle seda Square Enixi konto juure ette, siis ma ainult siuke, ma ei taha seda, palun jäta rahule. See on jah, siuke tüütum versioon sellest. Aga no, ma ei tea, mängin seda edasi. Ma võtsin PlayStation 4 versiooni eelkõige selleks, et ma tahan fucking näha, miks peab Spider-Mani eest rohkem maksma. Või ei, tähendab, see, miks, see miks, ma, miks Sony maksis rohkem, et teistele keerata. Kas see on seda väärt?
ma ei ole nagu mitu korda, nagu ma olen alati seda pointi teha tahtnud, et fuck, sul on nagu mäng, kus on skinnid on olulisel osal. Noh, sul on juba kuridi kohe esimesel võimalusel on poodi võimalik minna. Mäng pole kuridi veel ametlikult välja, juba saad nagu kuridi raha kulutada. Mm-hmm. Aga sul on nagu skinnid, sul on Marvel Spider-Man, noh, kui pane see skin lihtsalt mängu. Pane see eksklusiivne skin, sa ei pea kogu tervet tegelast panema eksklusiivseks. Mm-hmm. Fuck, aga nagu... sa mõtled, et mingi see Spider-Man, mis iganes neid vorm on, et mingi üks nendest oleks. Mingi Tobey Maguire'i Spider-Man. Ei, lihtsalt nagu selle kuridi PlayStation 4 mängu Spider-Man, see originaal skin, see kuridi valge see ämlikuga. Fuck, pane see sinna, sul on isegi mitu tükki, pane need kõik sinna. No ei, seal Marvel Spider-Manis oli nüüd sitta kant. No osad olid koomiksitest, et need on nagu nii või naa universaalsed. Aga see, no, see lõppu fightis, see kostüüm peaks olema ka mingi originaalne, minu mõelest. Et no, see ei ole raske. It's not fucking rocket science. See ei olegi raske, lihtsalt kui sul tuleb suur kompani, kes sul lükkab kõik augud raha täis, siis ilmselgelt sa oled nagu nõus. Paem. No, põhimõtteliselt jah, et siis loomulikult sa oled nõus seda tegema. Palun ärge rohkem, lihtsalt toppige meili mahu sisse. Jah. Et noh, sa tead ju, et nagu nii sa müüd seda teisel platvormidel ka, aga ühel platvormilt lihtsalt tuleb veel nagu lisa. Jah, ühesõnaga ma jätkan selle mängimist, see on ilmselge. Eks ma eeldan, et noh, loo saab nii või naa läbi, aga ma eeldan, et on selline, teed ühe missiooni õhtule, siis on ehk aitab. Jah, selles suhtes, et mina ilmselt tean selle mängu puhul ootama Euronixi 10 euro soodukat. Lihtsalt ma nagu, ma tean, et ma nagu tahaks seda mängida, aga samas ma tean seda, et ma ei taha selle mängu eest nagu väga palju maksta. Yeah. Ma julgeks öelda, et see on õige suhtumine. Jah, et ma enda silmis ma nagu ei näe seda, et ma tahaks selle mängu eest 70 euri välja käia. Ja siis seda võib olla heal juhul paar nädalat äkki mängida. Ja. No kuna see on nii või naa Square'ilene, vaata see konkreetne plaan, et see nüüd aastaid toetame seda ja pumpame sisu sisse ja raha välja, et siis sul nagu ilmselgelt ei ole kiiret. Et ma ehk siis viie aasta pärast kirjutan, Sten, mängime Marvel Avengersit, ma sain nüüd ka selle mängu omale. ja, siis sa oled mingi, va? Mis mäng, mis Marvel Avengers? Ja. Uutest asjadest veel proovisin, õigemine mängisin läbi Dontnodi uue episoodilise storypõhise mängu Tell Me Why esimese episoodi. Ja see oli täitsa okei. Ta intrigeeris, või noh, ta on intrigeerivam tunduvalt kui Life is Strange 2, millega ma tegin esimese episoodi läbi ja siis korduvalt mõtlesin, et Game Passis on see olemas, enam ei ole, et siis oli Game Passis olemas, mõtlesin, et kret, mängiks läbi. Ei viitsi tau. Et see oli kuidagi nagu, kuidagi üldse ei harand kaasa. Esimesed olid ka siuksed, peale nagu Walking Deadi oli jube raske seda esimest. Esimene on minu arust hästi äge. Ja ta on äge, aga selles... Before the Storm ka. Aga lihtsalt nagu, kui sa oled nagu Walking Deadi mänginud, siis siuke pigem veel rahulikumas tempos siukest tekstipõhist mängu mängida on nagu keerulisem. No, mul nagu sellega probleeme ei olnud. Okay. Minu arust nagu need keskkonnad ja need olustikud ja need lood olid niivõrd kardinaalselt erinevad, et nagu sai korralikult nautida küll. Tell Me Why räägib siis loo kaksikutest poiss ja tüdruk. Poiss on siis transmees ja räägib tema nii-öelda elust ja olust. See algab põhimõtteliselt sellega, et poiss tunnistab üles, et jah, et ma tapsin enda ema ära, sellepärast, et ema tahtis mind tappa. Ja siis 10 aastat hiljem nüüd lähevad tagasi, õega tagasi koju ja hakkavad uurima, et milline inimene ema tegelikult oli. Müüvad vist maja maha, vana maja maha ja siis nagu selle tulemusena nii-öelda õpivad ema kohta uusi asju. Ja kuna iga selle, noh, Life is Strange'is oli see üleloomulik element sees, et esimeses oli see ajarendamine ja siis teises oli see mis iganes force push põhimõtteliselt
siis siin on see teema, et õde vend on nii-öelda telepaatiliselt ühendatud, nad saavad üksteise peades rääkida ja siis nad saavad mälestusi meenutada nii-öelda füüsilisel kujul nagu korraks ellu tuua mingit sellised udukogudena ja see on päris huvitav selles suhtes, et sa saad mõlema erinevaga mängida ja siis on, seal on mingi üks situatsioon, et kus sa saad mõlema mälestuse esile kutsuda, aga nende mälestus on erinevad ja siis saad nagu nende vahel valida. Et see on ka päris selline kind of neat. Mm-hmm. Et tükki kindlasti küljest ei võtta, et tegelased on sellised äged, et graafik on täpselt selline nagu Don't Know Delic on, on ju. Mitte kõige parem, aga ilus vaadata, sest on nagu veits selline stilistiline valik ja hääl näitlemine on kõik on hea ja jah, see on selline mõned tunnid pikk teed selle läbi ja siis tunned, et jess, ma olen jälle midagi saavutanud praegult on ainult esimene episood praegult on esimene episood välja saa siis võiks tegelikult praegult nagu hakata mängima seda, sest ma tean, et siis ei jõuad teiseks episoodiks esimese lõpuni ei ole see, et sul on lõpuks hakkad võtad mängu ette, siis sul on nagu kõik episoodides selgub, et ikka pead nagu päris pika aja nagu jutti mängimiseks maha panema siis võibolla tõesti Nii, veel üks uus asi, mida ma olen mänginud. No, Captain Tsubasa Rise of a New Champions. Ma tahtsin just täis nime leida. See on totaalne anime mäng. Anime jalgpall. See on FIFA. Anime FIFA põhimõtteliselt. Ja. Ma nägin seda, kas see oli GIF või mingi video, kus tüüb mingi jalgpalli peal mingi slaidi. Jah, see on sealt mängust. Põhimõtteliselt minust ta vist lööb selle ja siis tüüpab selle palli peale ja slaidib mööda krüdi väljakat. See on mingi sellised hea naljakaid rünnakud ja sellised elemente juures. Ma olen mingi paar üksikud mängu teinud tutorialis nusseredasin tükka aega, et kreedi esimest väravat lõi ja siis ma sain aru, et ma pean nuppu all hoidma ja teeb mingi super rünnaku ennem ikka udjasin on ju, siis ma pean alati mingi välja spetsiifilisel tüübile söötma ja siis ma mõtlesin, et millal ta sisse lööb, see kuredi fucking väravaht on selline kuredi vankumatu raudmüür seal ees, lihtsalt on alati õiges kohast, alati püüab kõik mu pallid kinni ja siis ma mõtlesin, hoidma peab, okei, Jesus Christ. Aga ja siis esimene mäng lõppes penaltitega võitsin, aga kuredi väravat lõi väga raske. Okei. Okay. Ma küsiks selle peale seda, et kas te siis põhimõtteliselt ülesehituselt ongi nagu FIFA? Enam vähem. Lihtsalt tal ongi siis nagu see anime lugu on, mingi taustalugu on peale. Jah, no seal on mingi kaks erinevat lugu, mida ma pole väga teinud. Üks on siis Tsubasaga ja teine on mingi, no põhimõtteliselt ongi see New Champion, mingi originaalne tegelane. Ja siis sa saad muidugi mängida neid nii-öelda niisama matse nagu igas spordimängus saab. Mm-hmm. Ja siis ma tegin seda niisama esialgu. Kui võtta nüüd FIFA või siis mis see siit oli? Captain Tsubasa. Tsubasa. Või Tsubasa, ma ei tea kuidas. Tsubasa. Nagu, no ma ei tea, selles mõttes, et... ma mõtlen nagu jalgpalli mängitavuse mõttes. Ma eeldan, et jalgpalli mängitavuse mõttes on ikkagi FIFA autentsem asi. Mm-hmm. Aga kui sa tahad nagu sellest arkaadilikumat jauramist, siis Tsubasa. Mm-hmm. Okay. Kuigi nüüd tänu Tsubasele mõtlen, et fuck äkki peaks nagu FIFAt mängima läbi ka. mängima läbi või lihtsalt mängima? Jaa, läbi. Fucking 100% lähen ka nagu täiesti sisse sinna kredi Ultimate Championis, hakkan raha pumpama IE-le lihtsalt, et tähele, antke et mulle. Mingi paari nädala pärast on tüüp nagu fuck kõik teised mängud FIFA. FIFA nagu, no. Teed õtuti paar kredi matchi, jumale hea. Saad vihaseks, hakkad pulte lõhkuma. Ja, ei pea mingit kuradi 60 tundi lugu mängima, saad 60 tundi lihtsalt märkamatult FIFAt mängida. Mm-hmm. Ma vaatasin üks päev Instagramis viie miinus Estoni kohver oli pannud, et toitäh PlayStation Eesti pultide eest, et eelmiselt läksid katki veits. Mm-hmm. Siis ma saan aru, et vennad lõhuvad FIFAt mängides palju pulte. Tundub see on lihtsalt teoreetiline pakkumine, aga tõenäoliselt on see õige. Aga Sten? Kas Captain Tsubasas on siis mingid RPG-elementid ka või midagi? Ma ei usu. Pigemist on siiski Bandai Namco mänguga. Jah. Ehk mingid skill treed või experience? Ma ei tea, ma ei ole nagu seda loo osa poolt teinud. Ma ei usu, et seal väga süvitsi minnakse sellega, et ma loodan, et see jääb ikka selliseks rahulikumaks elamuseks. Kõik on olemas. Kõik on olemas. Sellel mängul on... Selles mõttes, et nagu neid sõbralike matche saad teha nagu ilma millegagi, millegita, et...
selle mängul füüsilised koopiad on ka hästi huvitavad, et Collector's Edition, mis ta oli vist mingi 4-5 sotti äkki või? Tuleb selle laua jalgpalli lauaga koos. Okei, okay, see on päris või see oli isegi kallimäkki või? Nagu, kas seal on nagu siis need mängutegelased kõik või? Või no anime tegelased? Ma ei saanudki aru, sest see pilt oli nagu siuke lihtsalt nagu külje pealt tehtud, et sa ei näinud sinna nagu laua peale. Aga põhimõtteliselt täis suurus. Siuke. Meil on siin suurejooneline kõrredi Collector's Edition ja siis mingi taha teise nurk on pandud pilti. Kas näete? Seal on. Vaata, mis sa saad sellega. Ei, ma lihtsalt, ma tahaks nagu näha seda, et kui keegi tellib, et kuidas see sulle nagu kohale tuuaks, see ongi mingi suure puidus kasti sees. Ütled eluga, see, kule kallis, ma tellisin selle jalkamängu kollektors, et, selle, et me saame päriselt kagudusjalkat veits nagu laua peal mängida. Ma arvan, et see läks väga hästi läbi. Ja viimase asjana mängisin Battletoadsi lõpuni. No nii. Räägi. See oli okei. Okay. Ta ei ole halb mäng, ta on nagu siuke üle keskmise. Kas ta on parem Xboxi või Microsofti platformi eksklusiiv, kui oli Bleeding Edge? Oh jah, kõvasti. Kõvasti. Sellest Bleeding Edgest on põhimõtteliselt iga asi. Uvita, kas keegi mängib seda. Tõenäoliselt ikka. Aga Bleeding Edge'i lõbufaktorit ei anna jah võrrelda Battletoadsi omaga, mis jääb sellele Battletoadsile kõvasti alla. See on okei okay, selles mõttes, et saa aegajalt ikka mingi siuke frustreerivam seksioon esile kipub, aga... aga... No proolaritega on üldse ju see, et ta ei ole kogu aeg no, selline ole... lihtne või... Tema nagu kõige suure miinus on, et on nagu veid selline aeglane või siuke sluggish või on siuke nimi, aga, aga see stiil ja see huumor nagu minu jaoks nagu need töötasid, seal lõpus on nagu ma eelmine kord mainisin, et ma olen kuulnud, et seal lõpus on mingid platformis ja tulistamiseks see on ja nagu see, või noh, see kolmanda peatüki 50% kolmandas peatükist ongi see, et nagu vaheldumise on mingi platformiket ja, ja tulistamist ja siis mõtlesin nagu et see oli nagu veits tüütu, aga samas nagu need seksioonid töötasid päris hästi, mul see platformi, mis tunnetus hakkas meeldima ja see oli nagu okei. Samas seal olid mingid mõistatused, mida oli nagu veits tüütu lahendada ja siis kaklemise osa nagu, noh, ma ütlesin nagu veits on nagu see aegne, et kui ta oleks natukene kiirem, siis ma arvan, et see oleks tunduvalt ägedam mäng, kui ta tegelikult praegu on. Aga, aga mulle meeldiks näha veel seda frantsiisi. Võibolla mitte videomängu vormis, äkki teetegi nagu päris multika sellest, aga, aga nagu see Battletoadsi tulevik ei ole nii tume, kui võiks arvata. Jah, samas mulle nagu meeldib see mõte, et nad nii-öelda taas elustasid, ma ei mäleta, mis aastal see originaal tuli, mingi 90-ndakki. Kui vaatame. Ikka väga vaja. Jah, et põhimõtteliselt pärast seda ei ole ühtegi Battletoadsi mängu tulnud, et No, on küll. On, Super Nintendo peal oli Battletoads ja Double Dragon mingi mix-up koos. Aa, okei. Okay. Aga noh, siuk, nagu 91. 91, et noh, põhimõtteliselt puhast Battletoads on ikkagi nagu põhimõtteliselt see, mis NES-i peal oli. Game Boy peal on ka olnud Battletoads. Okay. 93, no, Battletoads in Ragnarok's World. Jesus. Ragnarok. Jah. Aga noh, põhimõtteliselt on ikkagi see, et ta on nagu, minu silmis on ta nagu hea järg nii-öelda sellele originaalile või nii-öelda siis, ta ei ole isegi järg, ta on vist, või on järg, ma ei tea, ma ei saanudki nagu sellest algusest aru, et no, vist on järg. Ei, no põhimõtteliselt need on samad tegelased, samas universumis, ta on soft reboot nagu öeldakse. Ja. Et ühesõnaga ta soft rebootina toimib väga hästi ja on nagu väga okeelt tehtud. Oi, siin on päris palju. Battletoads in Battle Maniacs 93 SNESi peal. Siis nagu see Game Boy mäng. Siis on isegi Game Boy peal on kaks mängu olnud, vabandust. Siis on see klassikaline Tiger Electronic, noh, vaata nagu see munamäng. Yeah. Nagu selles stiilis on tehtud ja siis on arcade'is olnud. Ja siis see Double Dragoni oma ja siis nüüd see, nii et päris palju. No ikka on, nagu kõik jäävad ikkagi siin 90-ndatesse ja... Nojah, no jah, siis nagu selles mõttes on küll jah, et nautisid oma populaarsust toona.
Aga millal sa oled viimast, ennem seda viimast Battletoadsi mänginud? Siis kui paar aastat tagasi, siis kui see Rare Replay kollektsioon välja tuli. Aha, kas sa saad neid võrrelda? Natuke. Jumal, ei. Ja ei. Saab küll. Ei saa. Neid saab võrrelda sellega, et uues mängus sa saad raskusastet muuta. Jaa, mina mängisin niisugal. See... Ma ei viitsinud nagu kuradi hakata jaurama. Ja see, uues mängus on see... Paikide sektsioon on palju lihtsam kui on originaal selles teoses. Seda kindlasti. Mis oli ikka fucking frustreeriv. Mm. See, ma mäletan, Battletoadsi mäng oli üks nendest mängudest. Vaata, Tendil oli see põhiteema oli see, et see toitadapter või see nagu mingi hetk kärstas läbi lihtsalt. Ja no neid suve jooksul ikka nagu kulus päris mitu tükki. Nii et Battletoadsi peale kulus mul ikka mingi tubli 3-4 tükki neid. Oi, Jeesus Kristus, see on päris hea. Ja samas ka halb. Jah. Mm. Sest noh, need oli mingi ala stiili Soomi poe ja need kõige odavamad Hiina toiteblokid ka. Et. Mm. Ja kui sul ikka nagu põhimõtteliselt vahepeal oli 10 tundi võtti see sees, siis ilmselt nagu kuumenesid lihtsalt üle. Seda niikuni. Aga jah, kindlasti ei ole tegemist aasta parima beat'em upiga, selleks on Streets of Rage 4, nagu sa asjas, et on vaja seda, et mäng haaraks endas, et sa tahaksid seda mängida, et nagu minu puhul see päris ei kehti, et ma eelistasin Battletoads ja mingit keskpärast mängu mingi paljudele teistele parematele asjadele näiteks ja siis minevikus olen ka mingi rohkem mänginud mingid halbasid mänge kui et häid mänge, et mingit Rogue Warriorit ja seda kureti Right to Hell Retributionit olen mänginud nagu läbi selle asemel, et näiteks samal ajal keskenduda, ma ei tea, olen veiki lõpetamisel lihtsalt. Et see on nagu Wake'i pidin sundima lõpus. Ja Wake on väga hea mäng. Jah. Yeah. Aga samas, need ei ole, ei ole Rogue Warrior. Aga right siis jätkuvalt ikkagi on see, et see nii-öelda keskpärasem mäng haarab siin nagu rohkem kaasa. Jah. Et siis ta võibolla ei ole äkki nii halb mäng. Ei, need olid väga halvad. Need olid väga halvad mängud. Siin ei ole kahtlus, siin ei ole mingit sükkest. Aga võibolla, see oli rämps, see oli totaalne saast. Mm-hmm. Ja siin ei ole vastuvaidlemiskohta. No selge. Mm-hmm. Nii, sellist olid mängud sel nädalal. Oota. Mikrinuss. Mikrinuss ja sõna teie pähe. Enne veel, kui uudeste juurde liigume, siis level1.ee, sealt võite leida üle pika artikli. Kirjutasin PGA Tour 2K21-ist. Mm-hmm. See on golfi mäng, see on päris hea. YouTube'is on see podcast, Paper Mario video, Tony Hawk's Pro Skater 1+2 demo video ja ehk siis sinna jõuab varsti midagi huvitavat ka veelgi. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, see täpselt teenevalt mainitud Tony Hawk's Pro Skater 1+2 remaster, PC, PlayStation ja Xbox One, Marvel's Avengers, mille muljed ma jagasin, PC, PlayStation ja Xbox One, Google Stadia. See platform veel elab. See, jah. NBA 2K21, PC, PlayStation ja Xbox One, Switch, Google Stadia. Kõik need ilmuvad 4. septembril. Ja siis järgmisena on veel meil Necromunda Underhive Wars, PC, PlayStation ja Xbox One, mis iganes on. Star Renegades, lihtsalt PC peale, see on palju, palju lihtsam. Mm-hmm. Ja üks mäng, mida ma tegelikult kind of natuke nootan, Kingdoms of Amalur Re-Reckoning, PC, PlayStation ja Xbox One. Mm-hmm. Need on siis 8. september. Eks siis nüüd on uuesti võimalik mul... sinna mängu süveneda. Jah, ja mitte kunagi taaskord läbi teha seda. Ei, tähendab selles suhtes, et minu see too aeg, kui ta populaarne oli, läks üldse nagu mööda, aga... Aga kogu aeg mõtlesin, mis teema selle mänguga on. Ja see on aastaid mind painanud, siis ma lõpuks nägin, vist oli Noclipi see dokumentaal sellest äkki, et kui nagu persse see asi ikka oli, et siis... Siis nüüd tekis sümpaatia selle mängu vastu, et ta ikkagi nüüd uuesti proovida. Ma ei jõudnud kunagi selle mängu ostmiseni, ma olin nagu hästi lähedal alati, aga mängisin selle demo versioone päris palju tegelikult. Mm-hmm. Ja see läks hästi peale, et see oli nagu veid siuke Skyrimi laadne, ja siis, aga samast ei olnud nagu nii, kuidas ma ütlen, tuhmi välimusega nagu Dragon Age oli omal ajal. Jah. Ja siis ta oli nagu siuke... Ta on värvikirev. Ta on piisalt värvikirev, jah. Ja see remaster või see on, tundub ka siuke väga korralik olevat.
ja ta ei olnud üldse kallis kus juures. Vaatsin, et ta vist isegi oli siuke mingi 40 eurose hinnasildiga äkki või. Mm-hmm. Et minu meelest ta ei olnud nagu see nii-öelda täismängu hinda ja tal ei olnud. Vaat siis nii. Aga räägime maailma asjadest. Nii on. Gamescom. Oli ka. Gamescom oli vahepeal. Ja. Ma pidin kussures, mul oli täpselt sama teema, et ma olin nagu need, panin mingid uudised paika. Ma ei vaatsin seda isegi. Ja, ja siis tuli meelde täna, et Gamescom. Mm-hmm. Ja. Jeff Keighley rääkis 2 tundi ja näitas asju. Ja oli väga uhke enda üle. Et ta sai siukse eventi valmis tehtud. Ei ole uhke enda üle. No, jah, see on täpselt, see on õigustatud küsimus. Jeff Keighley vist ei ole kunagi, ei ole siukest päeva, et vaadake, mis ma tegin. Vaadake, kui hästi ma tegin seda. Kõikidele meeldis. Palun vaadake mind järgmine kord ka, kui ma teen asju hästi. Gamescom, mis oli siis opening night oli see, mida ta läbi viis ja siis seal näidati erinevad asju nagu näiteks seda, et Jurassic World Evolution jõuab Switchile uus WoW tuleb siis näidati Call of Duty Black Ops Cold War'i mingit pikka videot, kus nad rääkisid seal laua ümber Reaganiga ja see oli nagu okei miks? Aga heakene küll. Et sa näeksid Reaganit, kui kvaliteet seda tehtud oli. Ma lugesin Eurogamer vahendas seda, et see Woodsi esialgne näitleja oli nagu sitaks nördinud, et teda ei kutsutud tagasi. Ja ma olen nagu totaalselt nõus sellega, et nagu sul ei ole tegelikult mingit põhjust teda mitte tagasi kutsuda. Mm-hmm. Aga ikkagi otsustati teisit. Aga otsustati mingit suva vennad võtta. Mm-hmm. No, selles suhtes mul on see, et Black Ops see esimene osa on minust nagu täiesti mööda läinud. James C. Burns on selle mehe nimi, kes tegi Woodsi esimeses ja teises osas. Et minust on jah Black Ops seeria kuni kolmand osa on, no esimesed kaks on täiesti nagu mööda läinud. See mingi hetk lihtsalt mul oli see, et ma ei jõua enam neid Black Ops või nagu Call of Duty siit, sorry, iga aasta nagu mängida, et võiks ära tüütada. Black Opsi seeria ongi põhimõtteliselt niimoodi, et sa alustad täiesti tipust Black Opsiga, mis on minu arvates kõige parem Call of Duty üldse, sest on nii fucking cheesy. Siis sa lähed nagu veits alla poole, Black Ops 2 on juba siuke nagu, see on see, seal oli see loo teema, et nad olid korraga mineviku, siis seal nad hüppasid tuleviku. Et seal oli tulevikus möllas Masoni poeg, ehk siis Sam Worthingtoni tegelase poeg. Siis oli kolmas osa, millel oli absoluutselt mingi asjase puutumata lugu, mingi kuredi mälutes sobramine, mis iganes veel. Ma ei tea, see oli mingi täiesti aige teema. Oli see. Ja siis oli neljas osa, kus see ei olnud mitte midagi. Jah, multiplayer. Lihtsalt multiplayer. Aga ei, noh, nii palju kui ma gameplay video, et olen Black Ops 1 kohta näinud, siis ta tundub siuke decent Call of Duty. Ma tahaks nagu, ma loodan, et nad ei võta uue selle Cold War'i puhul seda lugu niivõrd tõsiselt, kui Modern Warfare võttis ennast. Mm-hmm. Et see oli nagu veits liike siuke. Oli nagu kind of äge näha siukest natuke modernsemat siukest nurka, aga, aga samas nad olid ikka siuksed väga stoilised sõda halb nagu Black Opsis oli kuridi läksid lihtsalt, et kuule, lähme tõmbame Castrole molli ja siis tuli selge ilmus, et fuck, see oli mingi suvaline teisik, tegelikult Castro jäi ellu. Ja siis seal oli igasugused siukest lollusi ja hullusi ja nagu see, tahaks siukest asja. Ma saan aru, et see Cold War'i osa nagu puudutab seda Vietnami sõda ja siis nii-öelda 80-ndaid. Mm-hmm. Ehk siis 70-ndaid, 80-ndaid. Kuidas see esimene Black Ops üldse oli? Kas ta oli umbes samas vahemiku? Ja enam vähem ja see Cold War leiab aset kohe peale esimest Black Opsi. Okei. Okay. Ehk siis tehakse mingi, ilmselt tehakse mingi recap, kuna seal mängu videos traileris näidati Vietnami osa ka, et siis ilmselt tehakse mingi recap. Yeah. No, esimeses oli vist üks suurem level või paar levelit, kus sa Vietnamis möllasid. Ma päris täpselt ei mäleta. Aga igates jah, Vietnamis oli küll. Ja see, et kuredi esimeses Black Opsis oli Ed Harris tegi häält, see oli fucking lege ja siis teises oli Michael Keaton miski pärast ja nüüd on mingi jumala lampi vend. Ja see on täpselt samamoodi, nagu terve seeria läheb lihtsalt alla poole.
siin on väike, tõenäoliselt väike connection, et teed härist pole. Kvaliteed langus kohe. Tagasi tulles Gamescomi juurde, siis näidate meile Doom Eternali esimese DLC esimest osa. Sest see on The Ancient Gods Part 1. See lõppes sellega, et seal on 200 kordi jobi tulevad oma kirvestega. Ja siis mõtlesin, et see on nagu väga efektne viis, kuidas mulle mitte seda DLC-d maha müü. Kusjuures mul tuli meelda, et ma ju Doom Eternali väljatuleku ajal võtsin ikkagi lõpuks ju selle Deluxe Editioni, millega oli vist Season Pass ka kaasas. Opa, siis sa pead, siis sul on kohustus. Jaa, siis ma mõtlesin, et et jaa, see oli ju ka selle aasta, oli vist selle aasta mängu. Jaa, oli küll. Doom Eternal ja Animal Crossing tulid peale. Ja siis olid need super meemid. Ja ometi ma lõpetasin ennast unustavalt mängides Animal Crossingut. Jah, siiamaani. Siiamaani. Üks nendest mängudest jäi ellu. Mitte, et Doom Eternal halb mäng oleks olnud, aga kui sa võtad nagu tema eelkäija aastast 2016 Doomi, siis see esimene osa oli minu silmis oli parem mäng. Jah, minu arust ka, siin oli nagu liiga palju sukest kvaliteedi kõikumist, et esimene oli sukest stabiilne, kõik oli kõrgele, siis see nagu teine tuleb siit. Selles suhtes see esimene Doom oli see, et ta järgis nii-öelda enda eelkäijate musterit, ehk siis ta oligi lihtsalt mindless shooter game, kus sul ei ole otsest storyt, vaid see lihtsalt lähtki tapad põrguks kolle. Aga seal Doom Eternalis siis üritati mingit, ma ei tea, mingit parkuur ja mis iganes. Vihkasin seal neid seksioone kohate. Seal oli mingi üks asi, kuhu ma jäin lõksu, nagu seal oli tegelikult päris isegi mitu kohta, kus sa said reaalselt kinni jääda, et sa ei saanud edasi minna. Sul nagu progress oli võimatu ja sa nagu pididki uuesti nagu checkpointi loadima, sest muidu lihtsalt ei olnud võimalik edasi minna. Mis on halb disain, ma peaks mainima. Mis samuti on halb on see, et täiesti lampi Christopher Lloyd kehastas Doc Browniks Back to the Futurist ja siis ütlesid Surgeon Simulator 2. Jaa, see oli nagu... Mida? What the fuck? See ei olnud isegi Back to the Future teemaline fucking DLC. See oli lihtsalt täiesti lambine Surgeon Simulator 2. Why the fuck sa maksad kõredi vennale raha lihtsalt selle eest, et ta teeks mingi kõredi Surgeon Simulator 2 nahka. What? Siin kohal tuleb tunnistada, et jääme teile vastuse võlgu. See on Jeff Keighley. Mida vittu? Süüa. On ka vaja. No jah, seda küll, aga ikkagi, nagu, ma ei tea, telli siis keegi, kes on kehastunud. See oli ju see originaal näite, kes filmis. Jah, see on Chris. Ma mõtlesin, et kurat, et see tüüp on... Jah. On ju ikka. Ei. Ma mõtlesin, et see tüüp on suur. Valikuid on tegelikult oleks olnud palju, palju rohkem. Jah. See, ta ei ole ju... See, et sa doktorit mängisid kuskil nagu filmides kunagi, et miks nagu... Ta ei olnud ju arst. Jaa, ta on nagu teadlane. Mad Scientist, võta fucking kredi doktor Hausna. Mats Mikkelsen. No, võta keegi, kellel on nagu päris arsti nagu kehastus. Hannibali karakter oleks sinna rohkem sobinud. Jah. Aga ma ei, see on nii veider, see on kõige veider ma olin nagu algul olin üli confused, ma ütlesin, mingi uus Back to the Future mingi mäng tuleb, see on mingi Surgeon Simulator see oli isegi DLC, ma räägin see on lihtsalt, sest ta nimi on Doc Brown, doktor ma kujutan ette, et see mingi siuke koosolek oli enne seda Gamescomi asja ja siis mõeldi, et kuulge, et meil on vaja mingit doktorit. Aga võtame selle Back to the Future tüübi. Pohkui, ta oli doktor ju. Nad oleks võinud sama hästi panna sinna, kui animeeritud Bugs Bunny sellepärast ütleb What's up, Doc? Jah. See oleks kusjuures palju parem olnud. Liigume edasi, BioWare rääkis Dragon Ageist. Uuest. Natuke näitas. Mulle meeldis, et kui seda sellest räägid, et siis see, kuidas näidati nagu reaalselt, kuidas inimesed voice actingud tegid, üks tüüp istuski kuskil kodus mingi peldikus. Ma mõtlesin ka, seal oli mingi mitu sõikas shot, üks oli mingi stutsis ja siis teine oligi kuskil kuridi köögis istub ja siis vaatad, kas sõike kvaliteet jõuab nagu AAA mängu kutid
Ma saan aru, et nagu indivennad teevad siukest asja, yeah. Et sa kuuled natuke seda kvaliteedi, aga ma ei tea, kas nagu BioWare'i siuke fucking kõrge kaliibriga rollimängus ikka tahaks siukest kuulda häält, mis on kuskil. Aga äkki ootaks siis sellega natukene. Mm. Äkki see oli nagu rollimängu osa, et kuskil, kuskil karakter istub ka köögis ja naine peksab mingi taigend taga. Äkki te elab koopes ja siis on kajabki kogu aeg lihtsalt nagu. Oi, ma ei tea, mind Dragon Age ei ruta nii või naa, nii et mina ma, nagu... Ma ei ole selle mängu nagu fenomenist aru saanud. Ta oli tore, aga lihtsalt nagu see on, ma arvan, et maitse küsimus, kui väga sulle see fantaasiavärk meeldib. Esimene oli hea. Mina olen seda mänginud, mis Games of Goldiga tuli, mis teine osa oli see... Minu vist, kas nad kõik ei ole praeguseks tulnud? No selles suhtes, vaata, ma olen ju vähem Xboxi oma küsina, et mina sain selle teise osa ja see absoluutselt ei impressinud kuskilt otsast. Teine oli jah, keskpärane. Teine, ja. Kui teine ilmus, siis oli nagu furoor, kõik ja. Olid vihased, minu sest nad taas kasutasid leveleid ja see oli nagu kohutav. See story isenesest oli okei, okay, eriti kuidas ta nagu sidus ennast esimese osaga ja siis minu jaoks see pöördemoment seal teises mängus oli nagu mindblowing, sest ma mängisin esimest, see oli nagu tõesti hea omal ajal, see tuli mingi 2008-2007 seal isegi varem äkki või? Võibolla isegi varem jah, see Witcher, ma mäletan, et esimene Witcher kasutas sama mootorit Witcher tuli 2007 Dragon Age Origins 2009. Ahaa. Origins oli esimene. Esimene, jah. Okei. Okay. No siis kuidagi nad olid seotud. Ja see esimene, see story seal ja see Originsi süsteem üldse on ju, et sa valid oma karakterid, sa valid tema lugu tausta ja siis sul erinev mängu algus. Ja siis kuskil kohas nad kõik saavad kokku need algusstoorid, Originsid ja siis mäng läheb edasi. Tean, mida Witcher 1 võis kasutada. Ta võis kasutada Neverwinter Nights kahe mootorit äkki. Võibolla. See minu mõelest oli ka BioWare'i tehtud. Arvatavasti, jah. Ja. Aga see esimene oli tõesti hea omal ajal ja isegi, mis ma mängisin ta 2014 või midagi siukest, isegi siis ta oli täitsa mängitav. Easy peal muidugi, aga sest jah. Game Journals. Mina kunagi selles suhtes nägin, kui sõber mängis seda esimest osa, aga noh, tolle hetkel oligi see, et mul ei olnud mingit nagu pädevat arvutit, et see mäng arvuti peal jookseks, ja, aga noh, oligi see, et esimene osa oli täpselt siuke, et olles nagu Neverwinter Nightsi mänginud ja mis iganes veel seal need olid, et siis see tundus nagu väga tuus, aga siis kui ma teist osa proovisin, see oli lihtsalt siuke, et mingi kolmanda isiku vaates mingi smashimine. Teine oli jah, sõike. Teine ongi, see tuli sellel hetkel, kui EA-l oli see nagu toote probleemid nii-öelda. Mm-hmm. Et kui kõik mängud olid nagu üks ja sama mäng, nagu Mass Effect vaata, 3 või 2, et seal olid noh, need siuksed kohad, kus EA ütles, et noh, see on produkt ja me teeme seda selleks, et teenid raha ja see teine oli nii. Kolmas ma mäletan, pidi Inquisition pidi võistlema ju Witcheriga. Aga siis Witcherit lükkati edasi paar korda ja siis Inquisitionit juba unustati ära selleks ajaks, kui Witcher tuli ja Witcher... Inquisition ilmus 2014 ja 2014 oli üldse selline keskpärane mängude aasta minu mõelest selle... no, mitte, et oleks nagu halvad mängud ilmunud, Inquisition on, ma eeldan, et on hea ja siis Far Cry 4 ilmus selle aastal vist ja see esimene Middle Earth. Ja siis nagu need mingi võitlesid seal enam vähem oma vahel Game of the Year teemadel. Aga mõtlen, et nagu, kui sellist mängud võitlevad oma vahel Game of the Year tiitli üle, siis, nagu, siis võibolla ei ole just nagu kõige parem mängud aasta. Nii ole. Siis nagu see on nagu sõike okei. Sõike participation award põhimõtteliselt. 7,5. Kutid, see on päris okei. Nüüd see on see, et nagu nüüd on teie aeg särada. Nii, rääkides säramisest ja ajast, siis on aeg ka küp selleks, et Sam & Max teeksid tagasi tuleku. See oli üllatus. Aga VR-is. Ah, okei, okay, sellele vihjale ma ei saanudki pihta. Ei, ta vaatas läbi ja kuridi selle värgi. Ja siis pärast kuskil Twitteris kinnitati ka, et jah, see on VR-mäng. Mis on muidugi kurb, sest Sam & Max on ägedad.
Siis World of Warcraft miskipärast võttis enda alla suure osa sellest ülekandest. See oli vist mingi kahe tunnis seest. Oli kaks tundi oli ja siis üle, oli mingi... Üle poole tunni oli see vist. No vähemalt mingi 20 minti. Nad näitasid seal pikalt seda mingit eriti monotoonset mingit animatsiooni, mis ei olnud nagu päris animatsioon, nagu nii-öelda seda... stiliseeritud, liikuvad pildid nii-öelda. Shadowlands, see on siis uus expansion 27. Oktoober. Näidati Crash 4 mingid neid mis igas need eri levels. Secret levels, flashback tapes, puzzle rooms, kõik need huvitavad kombinatsioonid ja sõnad. Ootan väga. Siis Little Nightmares 2 gameplay näidati natukene. See oli üllatav, et ta sais, mis ta oli, mingi Switchi parima mängu tiitli sai. Little Nightmares. Jaa, oot, see mäng on väljas või ei ole? Ei, see Little Nightmares 2 jõuab järgmisel veebruar, 11. veebruar. PlayStation 5, Xbox Series X. Kuidas ta siis juba... Kindel, et ta sai Switchi peal või? Minu meelest oli. See on alati kahtlane, kui sa ütled, minu meelest nagu vist nagu oli. Nagu ei, seal mingi teema selle Switchi asjaga oli öelda, et Little Nightmares 2 on nagu... Ah, jah, seal ju vahepeal kuulub mingi auhindu välja. Jah, mingi... Mis on jälle mingi kredi... Miks te teete nii? Miks te üldse nagu... Kui te ei jaga korralikult mingid auhindu välja, siis üldse nagu cut this shit out, tehke seda eraldi. Täpselt samamoodi nagu Kiilil on see kõrdi Game Awards, siis oo jaa, meil on nagu hästi palju kuulutusi ja trailereid ja siis mingid tüübid saavad auhindu ka, me peldiku kõrval siin anname ne selle kõrdi karika pihku ja siis tõmba nahku ja siis tõmba vett. Ja siis tõmba vett nagu. Aga on ju kõrdi, sa mõtled, et oo jaa, et ma olen nagu nii hea mees, ma nagu teen sama, mis on Oscarid, aga ainult mängudele me nagu tõepoolest esindame neid representation ja kõrdi respekt kõikidele, aga see ei ole nagu kõrdi mitte üheski kohast austus avaldus, aga, kui sa nagu ja siis on see, et, aga... keskendud 30 sekundit ja annad kõrdi viis auhinda korraga välja ainult ühele, kutsud kõrdi korraks lavale ja ja siis vaatame üle enda saate, kuidas ta Death Strandingus korra ja. Eksisteeris. See on mingi 30 sekundit auhindadeks ja siis 5 minutit järgmised on kuredi kõndiv see fucking habemeajamis masin või mis iganes. Oh my god, see oli piinlik. Jah. Vot. Star Wars Squadrons. Ja. On naisi. Eest enne ole eriti erutatud. Ma Star Wars mind väga ei eruta enam, jah. Olgem ausalt. Enam. See on see, kuidas ma Stenile pihtisin, miks ma enam kinosi käi. Pärast Rogue One katkesid minu igasugused huvid kinos käi. Aga see on Star Wars, kuidas sa ei saa? Kuidas sa ei saa armastada seda? Rääkite Star Warsist, siis nüüd jõuvad Sims 4. Star Wars Journey to Batuu Game Pack. Ma ei tea, mis see endast kõhutab, aga seal... See on Sims 4. See on Sims 4. Saad Star Warsi. Mafia Definitive Edition sa juba traileri. Yes. See näeb hea välja. Lego Star Wars. The Skywalker saga. Ilma vastal 2021. Kas see mitte ei olnud juba või? Remaster või remake või midagi siukest. See on jälle uus. See on uus. Kogu aeg uus. Kurat, seda Star Wars ikka lüpstakse nagu mõnuga lihtsalt. Sul on... Noh, muidu Star Warsi mängud, siis see on nagu sitta kanti neid Lego Star Warsi mänge veel ka. Jaa. Ja neid on ka mingi mitu korda ilmunud. Kas ma siin nägin vist seda? Oota, vaatame kohe järgi. Mis meil siin võitis siis? Little Nightmares 2. Jaa. Best Switch game. Ja, aga see mäng alles ilmub? Või? Ja, PSV ja aga Gamescom ei lagatakse ka tavaliselt nagu vaata siukse eesootavad rassil Cyberpunk võitis ka Most Wanted ja Best PC Game ja Best PC PS4 ja Best RPG ja Best of Gamescom. Okei. Väga segane. Ja, Gamescom ei lagatakse nagu ette nii-öelda asju, et tegelikult E3-l on ju ka, et nagu ridi Most Anticipated asjad. Nagu selle järgi. Fall Guys Season 2 oli miski pärast väga olulisel kohal. Näidati, mida sa saad ostma hakata, mis kostüüme.
No see on põhimõtteliselt... Ja mis levelid jõuad? Ja ma saan aru, miks ta olulisel kohal on, siis see on ju hetkel väga populaarne mäng. Ma ei tea, kas ta Fortnite'ile vist veel päris kandadele ei astu, aga... Ei. Aga... Kes teab, äkki kunagi. Aga kunagi. Medal of Honor Above and Beyond trailer, mis nägi päris uus välja, aga see on VR, nii et see ka ei tõenäoliselt ei mängi mitte kunagi. Väga ebatõenäoline. Destiny 2 Beyond Light. Mida me oleme tutustati. Päris palju näinud. Ja, sai uue traileri. Ja siis lõpetati sellega, et Ratchet & Clank Drift Apart sai mingi 7 minutit. Ja. Rambi valgust. Mm-hmm. Võt. Mis tegelikult näitas väga hästi ära, kui võimeline nii-öelda PS5 on. Mm-hmm. Sest graafika tegelikult nägi väga hea välja. Yeah. See rate racing oli ka seal väga kobe. Et no siin nagu ma sulle rääkisin ka, et hästi kummaline oli see, et näidatakse 7 minutit uue generatsiooni mängu ja siis Xbox samal ajal tuleb, et by the way, meil on Series X-i uus dashboard. No samas, kui sa tahad nagu, kui sa tahad võrdlema hakata, siis tegelikult Gamescomil näidati Xboxi mängu ka. Näidati, 12 jah. Minutes, mis on nagu Microsofti eksklusiiv. Ah, ta on Microsofti eksklusiiv ikka või? Okay. Jah, kus siis... Millega nüüd siis liituvad Willem Dafoe, James McAvoy, Daisy Ridley? Okei. Nii, et neil oli ka suure kaliibriga, neil on suured Hollywoodi staarid mängus. Kas PlayStation 5 on? Kas Ratchet & Clankis teeb kõrredi... Tony Hawk ka. Tony Hawk. Kas Jeff Keighley teeb häält? Ja, Sten, aga Ratchet & Clankil on oma film. Jaa. Raks ja kolks, jah. Mm-hmm. Parim eestikeelne tõlge üldse. Tõenäoliselt, jah. Mis Ratchet & Clankis seal veel huvitav minu jaoks on, on see, et see mäng näitab seda SSD võimekust ka. Jah. PlayStation 5. Et sul ongi see nii-öelda seamless laadimisaed. Ta ei ole päris seamless, sul läheb mingi 2-3 sekundit, kui sa lendad ühest portaalist nagu teisse. Jah. Aga see näitab nii hästi, kuidas see päriselt muudabki mänge. Mitte ei, olla aga kohe. See ei ole kuulesin, 2 minutit. Yeah. Ei, ma kuulesin enne Giant Beastcastis, nad käisid välja teoori, et see on taotluslik paus. Mm-hmm. Sellepärast, et muidu see hakkab su aju lihtsalt nussima, et sa ei saa aru, et oota, how the fuck ma siia sain. Mm-hmm. Ja siis tõmbad nagu sassi ära. Mm-hmm. No ka võimalik. Mm-hmm. Huvitav. Aga päris tuus on küll see, et mingi paar sekki ja sul on juba... Ma kõige rohkem huvi tunnen seda Spider-Man Miles Moralesi suhtes. Mm-hmm. Jaa, sama. Kuidas esimene mäng oli piiratud selle kõvaketta poolt, et nad ei saanud teda kiiremini liikuma panna, et kuidas siis PS5 peal... Nüüd sa lihtsalt paned... Ja siis Paks, sa oled terve kuredi saare üle tõmmanud. Ja sa lased korra seda võrku ja sa oled juba teise poolt... Esimese mängu... Sa ei näe isegi, kui see kuredi välja tuleb. Esimene mäng läheb kaasa sellega. Jah. See on vist... remake. See ei ole vist kunagi, see ei ole vist ametlik info või? Aha. Minu mõelest. Aga mingid jutud käsid, see, et see nagu pidi tulema. Ja. Et huvitav, kas see siis seal on ämlik mehe kiirus ka kiirem. Aga see näitabki, et kuredi kommunikatsioon on ikka beyond fucked up uute konsoolide mängude suhtes. Üleüldse ma ei tea, see uue konsooli teema on nagu... Seda infot nagu jagatakse nagu nii segaselt. Rääkides uutest konsoolidest, siis me ei tea jätkuvalt, kredi kell on september, aga me ei tea, millal tõenäoliselt novembris ilmuvad konsoolid, tähendab palju novembris ilmuvad konsoolid maksama hakkavad, millal on nii-öelda praegu teoreetilisel tasandil samuti, aga analüütikud ja kõik allikad väidavad, et november see on. Xbox ilmub nii või naa novembris, see on ametlikult välja. Aga nüüd siis väidetakse, et Xbox üritab sihtida novembri esimest nädalat. Võib-olla, kui see pekk läheb, siis tulevad teises nädalasse. Ja siis ennetavad ikkagi PlayStation 5, mis jääks sinna novembri teise otsa. Mm-hmm. Suur reede. Ja nad kõik üritavad mingid sellised tehingud teha. Aga jah, palju need maksma hakkavad. Kuidagi nagu nii Where the fuck is info? Nii fucking nutun on see uue generatsiooni tulek. Mm. Nagu selles suhtes, et
nagu ma ei ütle midagi, nagu mõlemal tootjal on nagu väga riistvaraliselt väga võimekad masinad, aga te lihtsalt nagu kuidagi nagu kallate lihtsalt solki sinna peale, et nagu ma ei tea, mida no, selles mõttes, et osaliselt on aru saadav, et jah, et nagu 2020 on veits pekkis. Ja, ei ja. Seda kindlasti. Aga nagu praeguseks hetkeks võiks ju teada, et palju sa mingi ühe või teise asja eest hakkad no, raha välja käima. Ootavad seda esimest sammu, kes teeb, ja, ja. Ei julge. See kuredi The Game of Chicken ja siis mõlemad kuredi põrkavad kokku sellepärast, et kumbki ei taha eest ära keerata. Üks lekke oli küll hinna kohta, aga see on nagu suhteline. Xboxi kohta oli, et kuskil veebilehel oli näidatud, et Xbox One S-i hind on $1 märk, Xbox One X-i hind on $1 märk plus ja Xbox Series X-i hind on $1 märk plus plus. Nii et minu eeldus on, et Series X hakkab maksma rohkem kui Xbox One X maksis, kui see välja tuli. Tõenäoliselt. No ilmselt... Eks sa tuled kallimad asjad? Nagu ma täna endisele kolleegile ka kirjutasin, et noh, meile tuleb ju see hind nii-öelda praegu tuleb dollarites, aga minu mõelest see hind, mis välja kuulutatakse, ei oma käibemaksu. Usas, ja, mitte. Ja siis ka ju... No need on alati ja nagu ja, need... Et ilmselt Eestis või noh, üleüldse... Suggested price for retailers. Euroopas ilmselt on, tuleb siuke 600 plus eurot see konsooli hind. Noh, selles suhtes, et kui vaadata seda võimekust, nii palju kui nagu on... Vist AMD enda seal mingil show'l rääkis sellest nagu võimekusest, sest Xbox ise ei ole nagu rääkinud, et tegelikult on ta väga võimekas masin, See... Et see on aru saadav ka, et kui nad tahavadki mingi peagu 7 sotti selle masina eest saada. Aga... See tehnoloogia, mis Xbox Series X-is ja PS5-s sees on, seda ei ole praegu väljaski AMD-l. Et see graafika põlvkond on, ei ole veel tulnudki. Et selles mõttes... Tähendab selles suhtes, et nad on konsoolidel olemas, aga arvutile nii ta ei ole. Me ei saa neid kaarte osta veel. Et see on täiesti uus protsess ja selle võrra see on põnev. Kuidas nagu, ja need megahertsid, need kiirused, mis seal lubatakse nende graafikakaartil, need on ulmelised. Ja see on nagu nii huvitav, kuidas siis olema üldse hakkab kogu see asi. Küsimus avatud ringile. Xbox või PlayStation? Mõlemad palun. ei nagu... Ma ei tea, raske öelda selles suhtes, et nagu tahaks mõlemad samas, nagu kohati olen veits väsinud sellest mitme platformi omamisest. Kohati veits väsinud videomängudest. Fuck games! Jah. Ma ei tea. Ma arvan hetkeseisul, et ilmselt mõlemad. Ma olen nagu ka nagu veits kaaluma hakkanud, et mis need nagu plussid ja miinused on, et PlayStation tundub veits põnevam. No ta tundub põnevam, kuna tal hetkel on nagu rohkem neid first party mänge, yeah, nagu mida Xbox... me teame, mis tulevad. Ja yeah, et Xboxi puhul nagu see kõik asja on nii väga tuttav, mänge nagu pole... Halo Infinite lõpetab no, edasi. Kõige nukram ongi see, et nagu Halo Infinite, mis nagu oli reaalselt nagu tulemas, lükati edasi, yeah. Et nagu nüüd ongi siuke yeah. käpuli olek, et et ei oska nagu midagi ette võtta, sul on ägeda disainiga konsool, sul on pult, mille sa miski pärast D-pad oled ära nussinud, sest praegu näeb parem minu mõnest, ma ei ole muidugi uut proovinud, aga see näeb välja veits. Sul Elite controller on. Jah. Pane see ümmakul latakas peale. See ei mulle. Siis tähendab, nad on selle puldi ära rikkunud. aga sa saad One'i pulte kasutada. Saan, see on hea positiivne. Samas nagu Xboxiga edasiminek tundub loogilisem sellepärast, et mu backlog praegust Xboxide peal või praeguse Xbox One'i peal, mis hõlmab ka siis eelnevaid mänge, on nagu jõhkralt suur ja siis seda nagu Maha jätta oleks nagu ka veid siuke lambine. No mul on Xboxiga täpselt sama teema, et kuna ma olen siin viimasel ajal endale päris siuks arvestatava kollektsiooni saanud, et siis oleks nagu tobe seda maha jätta, sest PS4 peal on reaalselt mul kordades vähem mänge.
ja, no, noh, ma, ja ma, kui ma PS4 alles jätan, ma saan anyway need mänge veel mängida. Et see ongi asjuke hästi, hästi raske nagu otsustada. Yeah. Samas nagu PlayStation 5, neil on paar sellest huvitavad mängu juba eos olemas on ju kas või nagu see Miles Morales, eks ole. Plus nagu neil tundub olevat lõpuks ometi pult, mis on reaalselt käepärane. No suur on ta. Haptilised triggerid. Yeah. Ja nagu see süsteem midagi uut. Kind of intrigeeriv. Mm-hmm. Ja design on nii halb, et see on hea. Kusjuures ma üks päev avastasin seda, et mulle viimasel ajal on hakanud räigelt närvidele käima pultidel see vibratsioon. Mm. Et see kuidagi nagu eriti autosõidu mängudel sa nagu vakka hakkab ära tüütama. No, ma ei tea, ma üldse ei pane tähele seda. Või noh, nii palju. Sony miinuseks räägib see, et ma ei taha toetada seda rõvedat süsteemi, kus nad hakkavad maksma mingite vittus eksklusiivide pealt. Nagu see on nii nõme. Jah, ma ütlengi, et selles suhtes, et nagu ökosüsteemina nii-öelda Xbox on tarbiasõbralikum, nagu kordades tarbiasõbralikum, aga lihtsalt tal ongi nagu see, et neil nagu uute mängude puhul neil ei ole hetkel mitte midagi ette näinud. Yeah. Peale Game Passi. No Game Pass on väga hea. Aga, jah, aga selles suhtes, et ma saan One X-i peal jätkuvalt enda Game Passi mänge edasi mängida. Ja sellest nagu aega ajalt tahaks tunda ka seda, et oi plää, ma ei jõua ära oodata, millal see mäng Game Passi jõuab, mitte seda, et see jõus Game Passi, no proovin järgis. Samas, noh, okei, tegelikult ei saa päris öelda seda, et üldse mänge ei tule, no, sest ju kolmand osapoole mänge tuleb ju päris palju, aga samas ma ei tea, kas Call of Duty Cold War on see mäng, mille pärast ma Series X-i tahaks osta selle pärast, no, see on nii võina seda graafilist võimekust. Jah, no see on nii võina Sony kaalukausi peal pigem. Neil on see, et DLC-de teema on kuu aega eksklusiivsest. Aa, õige, neil on see teema ka veel. Mm-hmm. Mis on, again, vittus. No see on kuu aega, see on enam vähem okei, sest see jõuab. Jaa, no, see on sama osa, mis aga jõuab ei, seal on, minu meest on see ka, et vist Activision veits rohkem nagu optimeerib PlayStation paremini neid mänge, sest oligi see, et see viimane Modern Warfare oli ju täpselt sama moodi. PS4 Pro on tegelikult riistvaraliselt lahjem kui on One X, aga One X-i peal jooksis see mäng palju kehvemini kui PS4 Pro peal. Käsk on antud, tehke see ekstra heaks. Aga Xboxile siitast. Jaa, võta siit neid numbrid vähemalt. Series X-i puhul veel oluline meeles pidada, et see on konsool ikka tuleb võimsam kui PS5 ka. Et tegelikult, kui hetkel sul on PS4 tavaline ja Xbox One S, nagu Xbox One S-il on keskmiselt 900p 30 on ju, ja PS4-al on 1080p 30, siis nagu tuleval põlvkonnal nad teevad vahetuse. Xboxil tegelikult isegi tava Xboxil võib mainida seda, et generatsiooni lõpp pigem One S-i peal on hakanud minema 720p ja alla poole isegi. Uulala. Sest täna vaatsin Project Cars 3 seda analüüsi Digital Foundry poolt ja seal öeldi, et One S-i peal vahepeal on näha 674p resolutsiooni ja see nägi väga, väga, väga karvane välja. Karvane. Et see auto Hairy. Oleks olnud nagu mingi karvane putukas. Hairy situation. Okay. Et see tuleb ka põnev, et kui selles mõttes kolmandate third party games Xbox on parem. Ei seda kindlasti. See tuleb paratamatult, sest neil on võimsam konsool, ta on suurem, veits külmkapilikum, aga see ei ole suurem selles suhtes, et ta on nagu madalam ja üldprofiilina on ta ikkagi väiksem, kui on PS5. No ta on nagu külmik. Aga samas mulle meeldib, sest mulle meeldivad ITX korpused ka ja mulle meeldib, et ta on siuke torn lihtsalt. PS5 saab disguiseida nagu ruuterina ja mis ruuter sul on? Sony oma. See on see õhu niisutaja. Jah. No ma ei tea, et hetkel netis levivad pildid, need on ikka nagu jõhkrad, kui sa vaatad, et see nagu tuleb mingi fucking gigantnelise konsool. Ja see põhimõtteliselt nagu PlayStation 3 oli omal ajal, see oli ka mingi ridiculous. No, kuriti. See on kõrgem. No jah, nagu see, no see oli lihtsalt omal ajal nagu mingi siuke jõhker, kuriti massiivne veider disain.
mille üle sai korralikult nalja teha, siis nad tegid päris hea konsooli lõpuks. The Spider-Man console. Põhimõtteliselt, jah. Ma mäletan, kui ma esimest korda seda kõige esimest Xboxi nägin, see oli ka ikka sihuke päris matsakas tükk konsooli lihtsalt. Jah, oli. Et see oli ka sihuke... See oli see VCR või? Ja, ei, mitte VCR, see, see nagu kõige esimene. Kõige esimene, jah. OG. Ah, OG ja, Xbox. See põhimõtteliselt, noh, nelinurk nagu, see on mingi sugi X ja siis keskel on see rõnga. Ja. Et see, see on, iga, no, aga muidugi, see on kaunis konsool samas. Ja. See pult. Pult on ka, jah. The Duke. The Duke on, jah, originaalne. Oot, mul just, mul üks, üks Duke on, aga ülejäänud on need uuemad, jah. Ja. Slim pullid. Slim pullid, mis on nagu päris hea. Aasia turule maaldud. Kas siis, kui need on slim pullid, siis kas Duke on thick pullid? Jaa, thick boy. Oi, blin. Kuna me juba oleme Duke ja thick boy peal, siis me võime rääkida sellest ka, et Halo Infinite on jätkuvalt hädas. Sest hiljuti kutsuti tagasi üks, üks nimekas, nimekas mees Joseph Staten. Kes on varasemalt selle seeriaga seotud olnud ja hakkab nüüd kampaania tegemist juhtima. Ja. Mis aga on nagu veider, sest see mäng pidi ilmuma self fucking aasta. Ei, seal ongi see, et tegelikult vist lisaks temale kutsuti vist veel mingi endine Bungie töötaja, kes tegeles ka selle holokallal, et kutsuti vist tema ka nüüd sinna Xbox Game Studios alla tööle, et tegeleda Haloga. Mm-hmm. Et ma ei tea, ülikurb on tegelikult, et nagu põhifrantsiisi mäng on sul nagu nii perses. Jaa, aga see on tõenäoliselt sellepärast, et nad outsourcesid seda nii palju ja nii laiali ja lasid mingitel väiksematel stuudiotel seda tööd ära teha. Mm-hmm. Nagu sõike, mis oli see Gearbox Aliensi mäng, umbes sama case, kus kui mingi, mingi kolmas tüüp, või aha, kolmas osapool tegi seda tegelikult. Gears, see... Gearbox tähendab, ütles, et oh jah, et meil tuleb siin väga hea mäng ja siis lihtsalt läks läksid koju vennad ja nemad ei teinud mitte midagi. Lihtsalt. Mm-hmm. Aga Final Fantasy 7 remake'iga oli ju mingi analoogne teema või on ta? Ma ei tea, ma ei ole seda nii lähedalt uudnud. Seal oli minu mees ka vist, et mingi studio hakkas seda tegema ja siis lõppkokkuvõttes mingi case oli hea sellepärast, et siin on isegi mingid võrdlusvideod, vist ma mingi hoomasin, et seda esialgne see väljakuulutamine, mis nüüd nagu pärismalt mängivad, need olid suhteliselt erinevad. Et jah, et neil oli nagu väits sõike. Aga noh, see läks õnneks enam vähem, kui seal visuaalselt oli ka probleeme. Ja uut, või noh, Sony puhul saame rääkida sellest, et nad on nüüd rohkem avatud sellele mõttele, et tuua veelgi PlayStation eksklusiivmäng arvutile. Sony saab aru, et arvuti peal teinib eksklusiividega ka raha. Hiljuti avaldati siis ettevõtte aruanne, kus nad rääksid, et plaanid on suurendada aktiivsete kasutajate hulka ja tõsta mänguaja numbreid ja muidugi tuua või no, suurendada rahavoole ja üks viis, kuidas seda teha oleks siis uutele platformidele tumbida. Kujutan ette, et ilmselt need paadunud Sony fännid on mingis osas väga vihased selle otsuse peale või no mitte mingis osas, vaid päris kindlasti. Aga samas nagu tuleb arvestada sellega, et aga te otseselt ei kaota nii-öelda eksklusiivsust ära, sest see on ikkagi, teil jääb see konsooli eksklusiivine jääb ju ikkagi edasi. Ja noh, ikkagi väga suur osa inimestest ei mängi arvuti peal. Jah, see on jätkuvalt see, et inimest ütleb, no aga miks ma peaksin Xboxi ostma, kui see on arvutil? Sellepärast, et ei keegi taha arvutil mängida. Easy as that nagu. Ei, ei, mul on kuredi arvuti ja konsool mingi kuredi 2 meetri kaugusel üks teisest ja ma pean nagu ühe kasutamiseks ümber pöörama lihtsalt, aga ma olen 90% lihtsalt seljaga arvuti poole, sest ma ei viitsi mängida selle peal. Mm-hmm. Arvuti on töö tegemiseks. Vaatame, nagu me rääkisime sinuga ka, et sa tahad mängida, sa ei viitsi hakata mingite kuredi settingutega nussima sellepärast, et saaks mängida. Mm-hmm. Ja siis jookseb sul arvuti kokku. Ja... Kui see on sinu jaoks, siis nagu go for it, nagu palju õnne. Mm-hmm. All the power to you, aga lihtsalt nagu kõik ei taha seda.
ma ei tea, mul on nagu vähemalt enda puhul ma olen täheldanud seda, et mida vanemaks ma saan seda vähem, ma nagu tahan seda mingit mässamist, ma tahan lihtsalt nuppu ja ma tahan, et see asi töötaks. Mm-hmm. Pärast töö, noh, niigi minu töö on mingite kuradi arvutite ja serveritega nussimine, ma ei taha pärast töö hakata veel nagu ekstra seda sama asja tegema selleks, et mul oleks lõbus. No Switchiga lihtsalt paned selle, selle kaardi sisse, siis võibolla paar minutit ootab esimest korda laed ja see on olemas. Teistel kordadel juba lihtsalt tööle. See on nagu tõsiselt hea Switchi mängude puhul, et sul on ikkagi enamus ja sa saad tegelikult ilma update imata, saad ka mängima hakata. Mm-hmm. Et see on hea. Võt. Switchist rääkides. Uus Switch. Jah. Ja see on ka variant, ma isegi, kas me eelmine kord ei rääkinud sellest? Ma ei mäleta. Ja levivad jutud uuest võimsamast Switchist millalgi tulevikus. See oli vist järgmisel aastal. 2021 vist oli see aasta number. And that's about it. Mingid kõlakad või mingi asjad on, et võib-olla ta tuleb umbes sama võimas, kui praegult on baas Xbox One ja PS4 või midagi siukest. Mingi 1,3 teraflopsi või palju see oli, aga noh, need teraflopsid on teate ise, see ei ütle mitte midagi. Mm-hmm. Aga nii öelda paperi peal võib olla. Paperi peal võib igasugust asja. Siis PS4 mobiilse graafikana. Põhimõtteliselt küll. Mm-hmm. See võiks isegi okei olla. Yeah. Teoreetiliselt on see teostatav, kuna praegult on, praegune Switch on nii-öelda siis pool sellest võimekusest umbes. Ja, aga ma ei usu, et tahaksid nagu väga seda kasutajabaasi pooleks lüüa, sest kui sa nagu tood niivõrd võimsa, noh, kõvasti võimsama, kui sa praegune masin on, siis tekib mingi hetk, kus no siis hakkab tekib mingil määral see 3DS-i efekt. Ja kui hästi see neil läks, neil oli mingi kuridi 3-4 mängu, mis olid eksklusiivid selle uue 3DS-i peal. Või siis ja nagu siis nad said arvan, et äkki vist ikka ei ole mõistlik. Nad peavad selle kuidagi nii tegema, et see ei ajaks inimesi segadusse, nagu Wii ja Wii U näiteks oli. No, jah. Ja samamoodi. No jah, aga see on nagu teine asi, Wii ja Wii U olid kaks erinevat konsooli, nagu seal puhul oli, noh, selles mõttes, et seal oli tõesti nagu sihuke segadusse ajav. Aga ja, sa ei saa, mõtled, nagu, sa ei saa nagu 3DS-i puhul ja siis panna nagu 3DS2, kuigi nad mängivad täpselt samu mänge. Yeah. 99% ulatus. Et see on nagu ka samamoodi Switch. Sa ei saa panna selle kuridi uue konsooli nimeks Switch 2, aga samast mängib kõik täpselt sama asi. Point ongi lihtsalt see, et vaata, noh, põhimõtteliselt kui sa teedki sama võimsa Switchi, kui on näiteks Xbox One, siis ta teoreetiliselt on ikkagi nagu nii-öelda uus Switch, sest ta on ju võimsam. Aga siis ta tekitabki nagu segadust, et kui sul on turul nagu praegune Switch ja mingi uus võimsam Switch, et nagu ja no siis sa peadki ikka kuidagi välja feisima niimoodi. Mm. Aga ikkagi sul on kasutajate baas juba suur ja lai. Yeah. Sa ei saa nusseldada. Sul on ju PS4 ja PS4 Pro. Nemad eksisteerivad koos ilusti, kui sa mõtled. No, mitte väga mugavalt tarbija jaoks, et noh, või aga arendajate see jaoks. No, et nad peavad no, see oleneb kui see uur see teoreetiline hüpe nende kahe versioone yeah. vahel, kui see on nagu mingi jõhker, siis nii tahes või tahtunud teeb üks jalgu. Yeah. Aga mitte sellest ma ei tahtnud rääkida. Tahtsin öelda seda, et Eesti mäng Tehtend Access jõuab Nintendo Switchile. Õige. Mis on väga positiivne. Bravo, super. Uui! Muidugi hinnasilt on noh, Nintendo pärast on suurem kui selle arvuti versiooni. Nintendo palju see oli? 11,24 naela vist oli see pre-order. See on väärt hind nii või naa. Ei, selles suhtes küll, aga ma mõtlen lihtsalt see, et sa näed, et arvuti pealt oli vist ju 8 €. Või kui ma vaatan? 8-9 € oli, et noh, seal tuleb see nii-öelda konsooli poe 11,99 on praegu Steamis. Mm. Äkki sa lihtsalt nägid mingit soodukat mingil hetkel? Ma ei tea, mina ostsin ta 8 midagi something euroga. Võibolla tõesti oli siis soodukas. Äkki oli launch day või ah, neil oli ju, see õige, neil oli vist, kui välja tuli, siis oli jah, see launchi mingi soodukas oli nii-öelda. Õige. Siis ei ole hulla. Kuugis on ka 11,99, see oli jah, launch day soodukas tõenäoliselt. Nii et ei ole, Nintendo on okei, ei küsi rohkem raha sel korral. Aga Tehtend Access mäng, mille peale ma olen
läbivalt sel aastal mõelnud kogu aeg, et peaks nagu naasma selle juurde, siis nüüd switchi peal tõenäoliselt see juhtub. Ehk siis tuleme tagasi sellele, me ei viitsi arvuti peal mängida. Ei viitsi arvuti peal mängida, kurat küll. Ega mul on selles suhtes sama, et mul on ta nagu arvutis installitud, ma olen teda mänginud. Jaa, mul on ta selles arvutis ka installitud. Ja siis ma mõtlen kogu aeg, vaatan Twitterit ja vaatan seda nende kontot, siis mõtlen, tahaks switchi peal seda mängida. Jaa, jaa, see oli tore. Meie tegelikult ju kuulsime sellest Switchi versioonist juba siis, kui me intervjuud tegime, jah. Mis on tore. Ja mis võib olla tore on see, et võib juhtuda, et EA kuulutab kohe-kohe välja Mass Effect Trilogy uus nii-öelda uuendatud versioon, remastered versiooni siis. Miks ka mitte? Jah. Jah. Saab järjekordselt osta ja siis... 10 aastat hiljem tõdata, aga ma ei olnudki selle mängu. Ma loodan, kui see nagu, kui see kollektsioon sisaldab ka kõiki DLC-sid, siis ma tahaks seda küll mängida. Sest ma olen nagu, ma olen selle triloogi läbi mänginud, aga mitte ühtegi DLC-id, mida ma olen alati tahtnud proovida, sellepärast, et seal on tegelikult päris mahukalt sisu juures. Kas see, mida Xbox 360 ja PS3 seda triloogia pakki müüdi, kas seal ei olnud neid? Ma ei ole kindel. Minu meelest seal oli mingi probleem, et mingis osakonnas jäädi vajaka. Ootame, uurime selle kohe välja. Kuigi nagu ei tahaks väga pead anda kohe. Sest see mingis osas nagu oleks loogiline, et kui sa nagu paiskad turule oleks triloogia, et mis sa siis need DLC-id peaks välja jätma? See on hea küsimus. Teoreetiliselt on sul vägagi õigus. Electronic Arts ei ole alati väga loogiline. See on hea point, et seal ei pruugi olla. Millegi pärast tuli meelde see mobiilne Command & Conquer mäng. Nii, ma tahaksin nüüd siia, ma toon nüüd välja sellise asja, masseffect.fandom.com/wiki, ehk siis In addition to copies of each of the 3 games, the Mass Effect Trilogy includes access to certain downloadable content depending on platform. Issand. Jah, ehk siis ma näen, et kõigil on selline asi nagu Cerberus Network ja Xbox 360 on lisaks sellel veel ka Mass Effect 3 Online Pass. Online Pass oli teema, mõtle, see oli kunagi nii tobe. Oota, kohe me jõuame selleni. PC peal on Bring Down the Sky ja Pinnacle Station mõlemad plaadil. Ja siis PlayStation 3 on Bring Down the Sky, Kazumi Stolen Memory, Overlord, Lair of the Shadow Broker ja Mass Effect 3 Online Pass. Ehk siis ikkagi Sony konsool oli eelistatum. Ehk siis jah, ehk siis väga veider kollektsioon, kui seal on niimoodi tehtud. Sest ma mäletan seda, et ma olen näinud seda PS3 kollektsioonit ja minu mõelest seal oli kirjas, et includes all DLCs. Äkki siis see sisaldaski. Kui seda vikit uskuda, siis see oli väga veidelt hakitud ja Xbox 360 omanikud said retsilt üle. Jaa, sorry, mul on PS3-le see digitaalse on ostetud ja mul digitaalse triloogia ka kõik DLC-d olemas. Esimese osa puhul just mäletan, et ostsin selle. Seal ei olnud vist DLC-d üldse. Mingi asi oli aga. Aga see oli vist juba nagu Classics Editionil, Xbox 360 oli see Classics, need olid need bestsellerid. Seal oli vist kaasas juba plaadi peal. Vist. Võib olla. Online Pass, rääkisime enne, vaatasin nendest 2010. Algusest. See oli ka see ja seal enne seda paar aastat, et see oli ka see ideaalne viis või ideaalne plaan arendajate väljaandjate arust, kuidas lisaraha teenid on see, et sa küsid multiplayeri eest veel ekstra raha. Et sul on nagu Xbox Live ja sa pead veel nagu sellele veel otsa maksma. Et sa, see on nagu mängu põhine, et sa saad uue mänguga saad koodi kaasa ja siis kui sa nagu, jah, see oli see keis, et kui sa nagu selle edasi müüd, kui sa ostad nagu mängu kasutatuna, siis sa pead ostma selle online passi, kui sa tahad multiplayerit mängida. Ehk siis nad tahtsidki siis takistada seda nii-öelda second-hand turgu. See on väga julm. Jah.
see ei õnnestunud eriti hästi. Tahtsid takistada edasi müüki, et tappes enda online põhimõtteliselt mängus. Mis ma mäletan, vanast ikka see mingi 2010 niimoodi, siis oligi mõtlesid see, et nagu who the fuck maksab online eest nagu raha? Jah. Sest oligi enamus, arvuti mängud olid ju online, oli tasuta välja arvutud, noh, WoW ja mis seal... No MMO-d ühesõnaga, need olid tasulised, aga juba see tundus tolle ajal nagu tobe, et sa maksad mingi 600 krooni mängu eest ja siis sa pead iga kuu veel sot 50 peale maksma. Aga noh, tänapäeval on see ise tööl käies, on see nagu suva nüüdseks. Jah, ma otsin ka kunagi, kui ma ostsin endale Xbox 360 ja siis mõtlesin, et miks ma tahaksin kunagi mingit multiplayerit mängida, singleplayer mängud on nii lahetud. Siis nüüd mingi kuridi Apex Legends on mingi kõige mängitum asi põhimõtteliselt. Ühesõnaga, Sass, sulle ka infoks, et me oleme Steniga arutanud, et kui me Series X-i ostame, siis ilmselgelt see asi lõpeb sellega, et me mängime jätkuvalt tunde ja tunde Apex Legendsit sel peal. Mitte midagi muud. Selle jaoks peab 650 eurost. Mul on vaja uut põlvkonda võimsamat masinat, et mängida mängu, mis on praegusel generatsioonil olemas, mis pannakse kohe Switchile. No ära unusta, et 4K 120 mängida, sul on vaja umbes 1000 eurot maksvat telekad ka. Jaa. Isegi rohkem. Eesti turul 1300 eurot. No, Sony see X-90 seeria telekas on... See LG OLED C9 või B9 praegu on alla tonni isegi. Damn, that's a steal. That's a bargain. Nii et... No. Eks siis... Me ka huvitav topik. Jõuame lõppkokkuvõttes selle peale, et kui vanasti oli nagu see öeldi, et... konsoolid on nii-öelda talupoegade pärusmaa siis ja PC Master Race, et siis lõppkokkuvõttes tuleb konsooli omamine tänapäeval palju kulukam, sest sa pead uue teleka ostma, uue konsooli, telekas on sul tonn, ütleme, konsool on sul mingi 6-7 sotti. Mängud, online. Mängud, online. Ehk siis see tuleb päris sõike korralik number. Ja arvutid saab tänapäeval 6 sotiga väga ilusat ehitada tegelikult. Ja monitori saad osta punkti eest osta. Ano? Viimase hetke uudisid Ubisoft Forward, ehk siis Ubisofti digitaalne ülekanne. Uus on neil 10. september. See on siis... Millest neile rääkida? Järgmise nädala neljapäev, siis kui uus podcast ilmab. Watch Dogs. No nad räägivad uuest see nendest. Nüüd Valhalla. Valhallast räägivad veel, jah. Nad räägivad uuesti. Räägivad sellest, kuidas nad teevad jätkuvalt lolle otsused ja kuidas nad on vallandanud inimesi. Vabandust, sellest nad ei räägi. Golden Monsters, though. Jaa, see Golden Monsters uus nimi ju. Mis see oli? Lekkis. See oli mingi Immortals või midagi siukest, midagi väga veidrat. Aga see on veel teema või? Jah. Oota, kohe võtsime selle üles. Selle nimi oli Immortals : Phoenix Rising. See ei ole üldse geneeriline. Oota, aga mingi mäng oli veel see mingi laeva online mäng, mis Skull and Bones. Skull and Bones. Jah. Sellest nad saavad rääkida sel 10. septembril. Saavad või... Kas neil on üldse millestki rääkida seal? Sellest mängust ei ole paar aastat räägitud vist. Oli mingi uudis selle kohta, et see sai kas rebooti või nagu lihtsalt booti. Lihtsalt booti, jah. Ma pakun pigem seda lihtsalt booti. Samas hästi naljaks on vaadata, et kohalikus online poes on jätkuvalt pre-order mõlemale mängule olemas. Ai. Palun võtke see maha. Nime ei ütle. Siin vahepeal toimus, oota, mis selle nimi on? GeForce Keynote. Jah. Kas see kell 9 ei pidanud olema? Ei, tuleb välja, et ei. Kell 7. Ai, uued kaardid. 3080, $699. 3070, $499. Ei olegi kõige kuulema. Või on, ei, kurat, ikka. Ei, persik on. Täiesti pers. 3090. 1499.
Ma tuletan meelde. Võtan teise töökoha või? Ma tuletan meelde, 2016 tuli välja 1080, mm-hmm. mis maksis 499 mm-hmm. Founders Edition. Okei. Okay. 1080, mis mm-hmm. tol hetkel oli mm-hmm. nüüd see on 3070, nii et nad läksid veel üks samm üles poole. Mm-hmm. Iga põlvkonnaga, sest neil ei ole konkurentsi. Alates 1000 seeriast ma ei ole julgenud enam videokaardi hindasid vaadata, sest ma mäletan seda, kui ma soovisin osta omale tol hetkel ülikuuma 1080p killerit 1060 6 gigast. Ja kui ma nägin, mis selle hinda arvutitarjas oli, siis ma kalkuleerisin kiiresti ümber, võisin oma 1050 Ti. Mis maksis ka tegelikult päris palju, olgema ausalt, arvestades nagu tolle hetkest nagu palganumbrit, et mis ta oli mingi, ma sain veel niimoodi, et läbi firma ostes, mis käibäkkas nii-öelda läks maha, ma sain mingi 260 euroga selle äkki või? See on siis, kui need välja tulid. Jah. Põhimõtteliselt oligi täpselt launch ajal olisin selle, aga noh, ütleme niimoodi, et nii-öelda mid-range arvutina oli ta nagu väga, 1050 Ti oli väga okei kaart. Sai kõik ära mängitud, mis soovisin, lihtsalt tuli. Aga head uudised nende RTX 30 seeria puhul on see, et kiirtälitus liigub edasi. See RTX 3090, mm-hmm. nii palju kui ma tean, kaks korda võimsam kui see, mis 2080 Ti aitab andu. Ütleme nii, et midagi võiks tõesti areneda, jah? Siuksin, aga... Kurat, 1499 taala, see on siis... See on ilmselt... alg hind. Ja see on, jah, sinna tuleb kui veel... Kui see on Founders Editioni hind, on see tähendab seda, et kui sul MSI või Asus või need teevad, siis see pane paar sotti veel otsa ja. Sinna. Jah, MSI tax. Samas nende jahuti disain pidavad olema väga huvitav see aasta, nagu mind huvitab see, kuidas see töötab ka. See oli mingi hästi veider jahut. Neil on ventilaator ühel pool, nagu siin, kus sul kaart on nii, yeah. ventilaator siin ja ventilaator teisel pool üleval. Mm. Ja siis nad puhuvad nagu niimoodi vastu pidi. Mm. Täiesti absurdselt veider. Ja nende see trükkplaat mm-hmm. läheb nagu vee kujuga. Niimoodi. Väga veider. Ja parim asja juures on see, et hinnakuulutus välja Doc Brown! Okei, tegelikult mitte. Twitteris on üks hea reaction selle peale, et Le Mans, goodbye kidney. üks, õnneks. Jaa, üks, jah. Aga Jeesus. Samas see 3090, kui sa selle ostad, see ilmselt on sul järgnevaks 10 aastaks. No ilmselt mitte. Tõenäoliselt mitte. Ma eeldan, et 28 Ti omanikud praegu järgmise juulini hammustavad enda neid küünaruklid just väänavad ära oi jah rohkem hituudiseid ei ole aga situudiseid? See on mõnevõrra paslik üleminek sellepärast, et vaba mikrial olen märkinud ära ainult Chadwick Bosemani surma. Seda ma Musta Pantri näitleja mm-hmm. ja no, paljudes teisteski filmides. Aga jah, see on tõesti siit uudis, et vaid 43-aastane mees pidi alla vanduma. Käärsoole vähile. Jah, mida ta põdes 4 aastat. Mm-hmm. See on ikka rits, et nagu vend üldse ei maininud seda ja kredi pushis täiega tööd teha. Ja muid asju, ma nägin neid pilte üha, kus käis vaata nende Make-A-Wish laste juures. Mm-hmm. See on väga siuke rough värk. Oota, aga selles suhtes, et kuskil mul ei silma mingi pilt, et noh, kus oli temast nii-öelda see musta pantri kostüümi, siis mingi lõpus oli ta vist siuke ikka nagu hästi kõhnaks jäänud. Mm-hmm. Seal oli mingi see teema, et inimesed internetis viskas nalja ka, et miks alati nii väsinud oled ja midagi siukest. Jah. Ta tegi ühe video, kus ta oligi väga kõht. Mm-hmm. Ta rääkis millestki
ja siis inimesed tegid nalja, et Black Panther turned into Coke Panther või midagi siukest ja tüüp võttis video maha, sest ta tegelikult nägi väga halb välja seal videos. Aga nüüd need inimesed, ma arvan, on, ma loodan, et nad kahetsevad seda. Jaa, võiks nagu... Ja veel huvitav fakt, nende 4 aasta jooksul ta tegi vähemalt 8 filmi. See on ikka fucking great. Samal ajal, kui ta tegi seda Make a Wishi, käis nende lastel haiglates, on ju, kohtus, noh, kõikide enda inimestega ja ei olnud mitte sõnagi enda kohta. Täiesti ulme vend. Jaa, see on nagu, see nõuab retsilt tugevasti. Sa pead olema kõrredi siuke eriti kõva vend. Oota, kas see oli abielus ja mingi... Jaa, ta abielus ka vahepeal ja lastega oli, jah. Et lapsi oli ka siis imestu. Jaa, seda ma ei tea vist, aga abielus oli kindlasti. Okei, et mõtlengi, et... Et just, jah, pere keskis oli kui... Võibolla tal oli siis nii-öelda alateadlik see, et ta teinis nii palju, võimalikult palju raha selle jaoks, et pere saaks siis tema lahkumisel nii-öelda siis edasi hästi elada. Jaa, mine seda jah. Aga kurb on küll, jah. Ta oli küll, nagu ma ei ole vaata niivõrd palju erinevad asja, kus ta on, et ongi pigem piirdunud selle Marveli toodanguga. Mis jaa, nagu, aga ta nagu mängis aga, väga hästi. Aga jaa, tal oli küll nagu sõike, nii-öelda sõike bona fide staari presence alati ekraanil olemas. Et jah. Võt, siuksed lood. Kahjuks... lõpetame sel korral kurva noodiga, aga õnneks, kes tahab natukene helgemat tooni, siis saab natukene tagasi kirida, kui me nõmedaid nalju tegime. Kui me olime toksilised teinud ise vastu. Ja Allan on Ragnari suhtes väga toksiline selgus. Vaated on tähelepanud, kuuled tähelepanud. Analüütikud. Analüütikud, jah. Heakene küll. Lõpetame selle saat ära. Järgmisel nädalal kohtume uued teemad, lõbusamad noodid. Tšau. Tšau. Tšau.